Nii, tere päevast, head Riigikogu riigieelarve kontrolli erikomisjoni liikmed. Hakkame pihta oma tänase 14. oktoobri erakorralise istungiga. Täna on meil päevakorras üks punkt, kus me räägime Eesti gaasivarudest. Teema arutelu punkt on siis mõeldud selles osas, mis puudutab kõigepealt LNG-terminali rajamise eeltöid Eestisse ja seda lõptulemit, et seda laeva Eestisse ei tule. Ja teine pool keskendub sellele, et millised on siis reaalsed Eesti gaasivarud ja mida me oleme selleks teinud, et sügis, talvine, kevadine kütteperiood ja gaasivaru oleks meil piisavalt olemas, et Eestimaa inimesed ja ettevõtjad tunneksid ennast selles osas kindlalt. Ja selleks, et seda teemat arutada, oleme me kutsunud siia majandus- ja taristuministri Riina Sikkuti, majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumi energeetika ja maavarade asekantsleri Timo Tatari, konkurentsiameti peadirektori Evelin Pärn-Lee, Aktsiaselts Eesti Varude Keskuse juhatuse esimees Ando Lepiman, Alexela Aktsiaselts Nõukogu esimees Martti Hääl, Eleringi AS juhatuse esimees Taavi Veskimägi, Aktsiaselts Eesti Gaasi juhatuse esimees Margus Kaasik, Rahandusministeeriumi strateegiatalituse nõunik Rando Känksepp, Rahandusministeeriumi riigivara osakonna juhataja Tarmo Porgand ja riigikontrolör Janar Holm ning riigikontrolli kommunikatsioonijuht Priit Simson. Alustuseks tõesti omalt poolt siis teen selles mõttes lühikese sissejuhatuse, mis puudutab seda aegrida, et me oleksime kõik ühtemoodi aru saamas, kuidas ja mis moodi me sellesse tänasesse situatsiooni oleme jõudnud, sest mulle ka tundub isiklikult, olles meediavahendusel kõike seda lugenud ja ka eelnevatel perioodidel nii komisjonis kui ka tegelikult parlamendis seda teemat käsitlenud, siis erinevatel osapooltel on väga erinevat pidi meeles see, mis moodi üks või teine osapool mingil ajahetkel käitus. Mis minu arvates kõige olulisem on see, et see teema tõstatati juba käesoleva aasta märtsis, kus hakati arutama siis seda, et kas ja mis moodi tuua Eestisse LNG-võimekust juurde, et tagada tõesti just nimelt selleks 2022 kuni 2023 kütteperioodiks Eestile piisav gaasivaru. Siis alustati seda koostööd ja läbirääkimisi nii majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumi Eleringi kui ka siis turuosaliste vahel. Seda arutelu väga selgelt peeti nii avalikult kui ka tegelikult ministeeriumi kinniste kabineti uste taga. Need arutelu formaadid olid selles mõttes väga erinevad ja mulle tundub, et ka sellest hetkest väga selgelt erinevatel osapooltel on ka erinev nägemus jäänud, et kes mis suguse jupi eest vastutab, et kes toob laeva Eestisse, kes ehitab välja taristu ja kes vastutab selle eest, et selle taristul oleks ka torud olemas, mille külge seda kõike panna. Siis alustati ka läbirääkimisi just nimelt meie lähinaabritega leidmaks nii-öelda nendega koostöös lahendusi. Lõppkokkuvõttes jõuti järeldusele, et kõige mõistlikum on seda teha Soome poolega. Siis tõesti ka minister sõlmis läbi pikkade läbirääkimiste, läbi pikkade arutelude Soome poolega ka sellise heatahte protokolli või lepingu, milles olid osapoolte nii-öelda eesmärgid ja soovid ära markeeritud, siis toimus valitsuses ka ministrite vahetus peale seda, kui juulis olid astunud ametisse ka uus minister. Ma saan aru, et toimusid taaskord pikemad ja põhjalikumad ja detailsemad läbirääkimised Soome poolega. Juuli lõpus andis riik siis välja ka nii-öelda mitte otseselt garantii, aga siiski suurendas oma aktsia portfelli ulatust Eesti Varude Keskuses, mis siis tegelikult tähendas lõppkokkuvõttes seda, et anti suurem garantii just nimelt taristu ehitajatele. Ja sealt edasi on toimunud siis nii-öelda avalikuse pool selline arutelu formaat, et kas ja millal siis see laev jõuab Eestisse või kas ja millal see laev läheb Soome. Siin on olnud väga vastakaid arutelusid, et on olnud poliitikuid ja ministrid, kes on öelnud, et meie jaoks on väga suur prioriteet, et see laev tuleks Eestisse. Ja siis mingil hetkel on öeldud, et see prioriteet ei olnudki nii suur ja meie koostööleppe on olnud algusest peale see, et see laev läheb Soome ja see tagab ka Eestisse varustuskindluse. Ja et kõiges selles nii-öelda täpsemat ülevaadet ja selgust saada, siis ma alustuseks annakski sõna kõigepealt minister Riina Sikkutile, kes siis saab omalt poolt just nimelt seda aegrida, mis siis alates 18. juulist tema vastutada on olnud, meile ülevaadet anda ja siis läheme juba järge mööda teiste nii turuosaliste kui ka ministeeriumite esindajatega edasi, nii et palun. Aitäh ja
tundub, et väga mugav lahendus on see koronaajast tekkinud, et on võimalik osaleda ka Teamsi teel. Ma kinnitan, et siin pooled komisjoni töös osalejad ei viibi ühes autos. Et ilmselt liigume erinevates suunatades. Aga mina räägiksin kahest aspektist. Üks on see, kuidas keskkond on nii-öelda kevadise kokkuleppe sõlmimise ja praeguse aja jooksul vahepeal muutunud. Ja see tegelikult mõjutab ka meie hinnangud sellele, et ma ei tea, kui kriitiline on selle laeva Eestisse saamine või muud asjad. Ja teine, et kuidas võib korraga kehtida kaks asja. Nii aru saame, et suurema tõenäosusega läheb laev Soome, kui ka see, et meie kinnitame, et me soovime, et see laev tuleks Eestisse. Kõigepealt sellest keskkonnamuutumisest. Kevadel, ka märtsikuus üle-euroopaliselt tegelikult oli riski hinnang selline, et talveiseks hooajaks valmistudes kõige suuremaks mureks kujuneb varustuskindlus ehk gaasi kättesaadavus. See, millises tempos Vene gaasist väljuma hakati, et no see oli ikkagi ette kujutamatu. Ja nii kiiresti need tarneahelad ümber kujundada torugaasilt siis LNG-le ja seal uures tagada see vastuvõtu võimekus üle-euroopaliselt, et ta oligi väljakutse. Praeguseks on olukord muutunud ja ka sel nädalal Prahas energiaministri kohtumisel kolleegidega rääkides kõik on suutnud mahutid vajalikus mahus täita, sellepärast, et talvel gaasi otseselt puudu jääb. Ei muretseta, mureks on nüüd hind. Et gaasi on rohkem kui kevadel arvati, aga hind on kõrgem kui kevadel kardeti. Ja see tõttu kevadel see laeva soetamine soomlaste poolt kiiresti, et kui meie omavahel siin kokkuleppele jõudnud, soomlased tegid kiiresti selle otsus ära, eks ta osaliselt oli tingitud sellest riski hinnangust, et seda on tingimata vaja. Nüüd ja Soome jaoks pärast selle hea tahte kokkuleppe sõlmimist Venema keeras gaasi kinni. Kui Eesti, Soome ja Baltikumi piirkonnas seni paistis välja sellega, et meil ei ole ei hoidlate ka LNG vastuvõtu võimekus, siis riigi strateegiline otsus oli see LNG vastuvõtu võimekus luua. Soome paistis ka välja sellega, ühelt poolt ei olnud sellises LNG vastuvõtu võimekus, aga et nemad oma gaasivarustuse tagamiseks ikkagi arvestasid kogu aeg ka Venema torudega. Et see riski hinnang nii Soomes kui Lääne-Euroopas sellele, kui usaldusväärne partner on Venema, võib-olla erines siis meie riskihinnangust. Lisaks sellele venegaasi kinni keeramisele, et suvel me nägime erakordselt kõrgeid elektrihindu, mille puhul tekis aru saame talveks. Lisaks põlevkivi jaamadele, mis peavad olema töökorras ja tuumajaamale, mis loodetavasti käivitub, peab olema valmis olek piirkonnas gaasi jaamade täisvõimsusel töötagamiseks. Et mitte ainult kriisiolukorras, kui tee sünkroniseeritakse, aga tõesti, et on siis tegemist erakordselt külma ilmaga või muuga, et siin piirkonnas tootmisvõimsuste puudust tuleb ette, vahel küll ebaõnnetu, ma ei tea, kokkusattumusena, aga gaasi jaamade töö tagamiseks siis nii Läti, Leedu kui Soome siis ma ei tea, peavad siis oma ma ei tea, seda varu või planeeritud mahtu silmast pidades sellega arvestama. Et Eestis avariijaam töötab küll gaasil kiisal, aga nii-öelda turul olevaid jaamasid sellises mahus, mille gaasil ei ole, Soomel on. Ja kui Soome gaasijaamad töötavad ja piirkonnas on elektrit piisavad, siis see on ka meie jaoks parem lahendus hinna mõttes, kui meil on piirkonnas elektri puudu ja et me maksame kõik kõrgemat hinda. Ja kolmas siis see ebaõnnetu aspekt meie laeva jagamise debatis oli rünnak Nord Streamide vastu. On siis see Balticconnector ja kuna sellest nii kui nii tipukoormuse katmiseks ei piisa, aga et kui ka see riski hinnang sellel, et kui usaldusväärne varustuste on muutunud, et siis see pilt varustuskindluse mõttes ja riskihinnangud ongi oluliselt erinevad kevades. Ühelt poolt see, et gaasi kättesaadavus on parem, samas julgeolekukeskkond on oluliselt muutunud. Ja nüüd siis juuli lõpust mina
ametisse asudes saingi aru sellest, et kuna juba tolleks ajaks keskkond Soome jaoks oli muutunud, et siis vaatamata sellele, et meie edeneme paremas tempos ja saame kai esimesena valmis, siis see laev ise enesest Eestist ei tule. Selleks tuleb vaeva näha, selleks tuleb veenda, selleks on vaja võimalikult vara kokku leppida see, kuhu see laev läheb. Nii et kuna meile kevadine kokkuleppe sobis, me olime valmis novembri lõpus seda laeva Eesti kaiotsa võtma, siis meil ei olnud põhjust öelda, et ei, et tühistame kevadise kokkuleppe või teeme seda kuidagi teistmoodi või et meie laeva ei taha, soomlased, teil on keskkond muutunud, võtke ise. Ja see tõttu, kui ka minult küsiti kommentaari, siis ma küll avaldasin mõistmist selles suhtes, et Balticconnectoris piisab Eesti tipu vajaduse katmiseks Soome puhul mitte, aga meie ikkagi eeldame kokkuleppe täitmist ja soovime laeva siia pole kaldale saada. Et kui avalikult välja öelda teistsugune sõnum, siis noh, mis on põhjus laeva Eestisse tuua, kui me ka ise ütleme, et me tegelikult seda ei soovi. Nii et see tõttu oma sõnumites ja samamoodi ka peaminister oma sõnumites ka septembrikuus, kuni ei olnud selge, kuhu laev läheb, siis meie seisukoht oli, et ta võiks tulla Eestisse. Aga ma arvan, kõigil osapooltel oli selge, et see tõenäosus, et ta Eestisse tuleb, on hoopis erinev sellest tõenäosusest, mis kevadel oli. Ja lisaks soomlased oma kai ehitust oluliselt kiirendasid ja kui kevadel neile tundus, et noh, on ka okei 23. aastal see kai valmis saada, siis muutunud olude tõttu nad tõstsid tempot ja noh, vähemalt praegu kinnitavad, et kainad detsembri keskpaigast ja toruühendused, kai on olemas toruühenduse detsembri keskpaigast ka valmis saavad. Aga nüüd ma hea meelega vastan ka küsimustele, kui on või ma ei tea, kuidas Tõnis plaanib korraldada. Et ma olen ühendatud vahepeal, küll panen kaamera kinni ja pean ühe kõne ära, aga ma põhimõtteliselt olen ekraani taga olemas. Aitäh! Ja no meil on ikkagi väga tähtis komisjoni koosolek, et ma loodan, et minister vähemalt kuulab seda, mida teised osapooled räägivad ja vähemalt ka need küsimused, mis tulevad, et me kuulaksime ära ka veel teised osapooled, mis puudutab kõigepealt Eleringi ja siis annaksime ka sõna ettevõtte poolele. Kõigepealt Elering, et ma loodan, et härra Veskimägi on meil liinil, et ta saab siis omalt poolt tutvustada seda poolt, et kuidas Elering on kogu seda protsessi näinud, sest mis on olnud väga selgelt selline peamine etteheide Eleringi suunas ja mis on olnud ka võib-olla siis kas siis valitsuse otsustamatus või valitsuse selge suunis Eleringile olnud, mis ei ole küll Eesti huvides olnud, on see, et kui oli see kevadine periood, siis oli väga selgelt ju arutelu all see, et erasektor on valmis tooma selle laeva Eestisse ise ära oma kulu ja kirjadega. Põhiline probleem, mida toonasel hetkel nähti, oli see, et kas Elering jõuab kõik oma liitumis nii-öelda projektid lõplikult valmis, et nii kui see laev on siin Eestis, saab ka nii-öelda seda laeva hakata kohe sihtotstarbeliselt kasutama. Ja kui oleks tekkinud siin mingid tõrked, siis peamine soov oli erasektoril see, et riik läbi Eleringi annaks selle garantii, et kui tekivad ehituslikult tõrked, see laev peab seisma nii-öelda tühja, et siis selle osa sellest laeva nii-öelda kulust kataks siis kas Elering või riik. Siis ma saan aru, et selles osas kokkuleppele ei jõutud ja liiguti selles suunas, et 8. juunil siis rentis selle laeva hoopis Soome pool. Nüüd teine pool, mis Eleringile jääb siit kõigest nii-öelda kumama on see, et ma saan aru, et ka Soome poolele, kui esialgu oli soov lähemalt valitsustasandil, nii on olnud ajakirjanduses juttu, et saada just nimelt selles Soome pooles osalus ja see läbirääkimiste eestvedaja on Elering, siis täna ma saan aru, et Elering kas siis punkt 1 ei ole läbirääkimistes olnud piisavalt edukas või punkt 2 ei ole tegelikult valitsuses seda soovi kunagi olnud, et Soome poolel siis mingit osalust omada. Mis omakorda tegelikult toob kaasa minu hinnangul selle situatsiooni, et kui Eestil ei ole nii-öelda ametlikult ühtegi osalust selles Soome poolel, siis me oleme tavalised turuosalised, tavalises turukonkurentsis nii nagu kõik teised. Nii et võib-olla neid aspekte kõigepealt võiks Elering tutvustada ja ka seda, et kus maal täna Elering oma töödega siis tegelikult Paldiski nii-öelda kai terminali ehitamisel ja ühendamisel on. Nii et palun Taavi Veskimägi. Ja aitäh, tere päevast ka minu poolt. Kas oleks võimalik jagada ka ekraani? Üks moment, me kohe anname selle loa.
Nii, aga võib-olla nii kaua, kui see luba Ja tekib, ma nüüd peaks selles olema mõttes see luba ja olemas. näen jah, just, et aga kuna tõesti selles mõttes on nagu oluline võib-olla paar aspekti, et esiteks tegelikult siiski, mis probleemi me asusime kevadel lahendama, et me kevadel asusime siiski lahendama Eesti gaasitarbijate varustuskindluse probleemi. Ja see gaasitarbijate varustuskindluse probleemi lahendamine, see põhines kolmel sambal, et ühelt poolt tarbimise vähendamine, gaasitarbimise vähendamine, teiselt poolt varude suurendamine ja kolmandalt poolt uute tarneahelate loomine. Tästi oluline on, et aru saada, et mis probleemiga me oleme tegelenud. Me oleme tegelenud mitte LNG terminali loomisega kui sellisega, vaid sellega, et tagada Eesti gaasitarbijate varustuskindlus eeloleval talvel ja edaspidi. Ja see on alati baseerunud kolmel sambal. Siis tarbimise vähendamine, varude suurendamine ja uute tarneahelate loomine. Et mulle tundub, et selles arutelus on tihti läinud nagu segi, et mis on eesmärk ja mis on vahend. Eesmärk on olnud väga selgelt tarbijate varustuskindlus. See on üks nagu oluline nagu lähtekoht ka kogu selle lava seadmisel, et kui me siis räägime sellest, et mis ja kuidas. Et liikuda üldiselt üksikule, siis Eleringil on isenesest selles protsessis nii-öelda kaks rolli. Üks roll on anda siis nii-öelda üldine varustuskindluse vaade, et kas infrastruktuur on piisav selleks, et tagada Eesti ja regiooni tarbijate varustuskindlus. See on üks roll. Ja teine roll siis, mis kevadel jäi meile Eleringile, kuigi see ei ole Eleringi tavapärane töö, kuna ka meie ei ole nii-öelda need, kes ehitavad laevade ühendusi, aga kuna ükski teine osapool ei olnud valmis seda tegema, siis me ütlesime, et jaa, eesmärgi nimel me oleme valmis võtma endale selle kohustuse, et ehitama välja siis Baltic Connectorist kuni liitumispunktini toruühendus. Ja seda me teeme ja nii nagu seda on varasemalt öeldud, need tööd on novembri lõpu graafikus, me teeme selle sellisel kujul valmis. Teeme seda selle liitumistaotluse alusel. Ja see on ainuke liitumistaotlus, mille on esitanud FSRUY. Ühtegi teist liitumistaotlust gaasivõrguga liitumiseks Paldiski punktis Eleringile esitatud ei ole. Nii, aga nüüd läheks korra selleni, mis ilmselt ikkagi kõige rohkem võiks Eesti gaasitarbijat huvitada. Ehk siis see sama pilt, ja ma proovin, et kuna üks... Number või üks tabel ütleb rohkem kui 1000 sõna, siis ma prooviksin oma ekraani jagada, aga mingil põhjusel see ikkagi mul ei õnnestu. Nii, kas te näete nüüd minu ekraani? Ja nüüd näeme. Ja suurepärane, aitäh. Ehk et mis siis see gaasivarustuskindluse olukord siin eeloleva talve vaates on ja ma arvan, et proovin selle saada siit kuidagi full screeni peale, aga nii põhjusel siit alasin töötada. Aga ühesõnaga, ma arvan, et see tabel on ka võib-olla sellisel, kui loetav, et kui ta ei lähe mul siin full screeni peale nagu üle, et nüüd järsku on. Nii nagu juba proua minister ütles, et olukord on selles mõttes päris palju muutunud, et kui täiemahulise agressiooni alguses märtsis veebruaris me olime tõesti sügavalt mures gaasivarustuskindluse pärast regioonis, saades aru, et mis hakkab juhtuma, et Vene gaasitarne Euroopasse katkeb. Ja meie riski hinnang, et me ju tajusime, et noh, risk on mõjukord tõenäosus, et me nägime seda mõju ka varasemalt, aga see tõenäosus oli ja sai olema palju suurem.
ehk millest lähtuvalt me siis neid täiendavaid meetmeid nii-öelda rakendasime ja nendel täiendavatel meetmetel on ka selge tagajärg, et kui me näeme siin seda sama slaidi, siis kogu regiooni tarbimine, mis on olnud selline 60 teravat tundi, on oluliselt vähenenud, on seal kuskil 40-45 teravat tunni vahepeal, pluss siis esimesest maist tuli töösse gaasiühendus Leedu-Poola vahel, pluss siis potentsiaalne innapõhine gaasi väljavool Baltikumist ka Poola suunas, siis me näeme, et see probleemi ulatus, mille lahendamisega me peame tegelema, on oluliselt väiksem kui see, mida me arvasime olevat kevadel, kui täiemahuline sõda algas. Et me oleme suutnud regioonist tervikuna tuua gaasi tarbimist alla, osaliselt on loomulikult seda teinud hind ja teiselt ka Eestis, et kui Eesti gaasi tarbimine on olnud kuskil selline 5 teravat tundi, siis vaadates, et augustis oli 30% tarbimine all, septembris 40% tarbimine all aastases võrdluses teades ja olles või omades täpselt infot soojatootjate käest, kaugküte ettevõtjate käest, et kui palju nad kasutavad gaasi ja kui palju kasutavad nad vedelkütused eeloleval talvel, et siis see 3,5 teravat tundi on pigem optimistlik prognoos tarbimiseks kui pessimistlik. Ja sama tegelikult käib ka kogu regiooni kohta. See probleemi ulatus gaasivarustuskindluse tagamine tarbijates on oluliselt väiksem. Teiseks on see, et me oleme suutnud hankida varusid, ehk et varude keskusel, millest Ando Leppimann saab rääkida täpsemalt, on cirka 0,65 teravat tundi varu, mis on siis talve tarbimise vastu, mis on kuskil 2,5 teravat tundi sellest 3,5 teravat tunnist. Väga arvestatav, plus Eleringil on endal kaitsud tarbija varu 0,1 teravat tunni ulatuses ja Vabariigi valitsus on ka kaalumas, et kas tegelikult seda varu veel siiski suurendada võrreldes täna olemasolevaga, et me oleme päris hästi varustatud ja me teame ka, et kui palju on Eesti turuosalistel insukansis gaasi, plus kui palju Eesti turuosalistel on veel olnud võimalus täiendavaid võimsusi broneerida Klaipeda terminalis ja samamoodi käib praegult siis informatsiooni kogumine, et kui palju on turuosalistel huvi saada gaasi siis uuest Inko LNG terminalist. Plus siis see, et tõesti, et me oleme ka enda pool loonud sellise võimekuse võtta LNG ujuvterminale vastu novembri lõpu seisuga. Ehk et see kõik annab nii-öelda kokku võttes välja sellise pildi, et mitte ainult aastases vaates, aga me oleme modelleerinud ja siin see tabelite taga on nii-öelda päevases lõikes konkreetne Excel, mis siis ei vaata mitte ainult aastas summaarset tarbimist, vaid vaatab tegelikult päevade kaupa tarbimist, et kas need tarneallikad ka päevases gaasipäeva vaates katavad ära gaasitarbimise või ei kata. Teeme seda mitte siin Eleringi teadmisega, vaid Eesti, Läti, Leedu, Soome nii elektriku gaasisüsteemi haldureid ühiselt, et see saab olla parim teadmine, mis regioonis on läheneva talve vaates gaasitarbimisest ja see pilt võtab arvesse ka seda, et põhimõtteliselt me oleme talvel desünkroniseeritud Venemaa elektrisüsteemist, mis tähendab seda, et gaasijaamad töötuvad oluliselt rohkem. Ehk et sisuliselt see Venema elektri asendatakse siis elektriga, mis on toodetud siin Balti riikides Läti-Leedu gaasielektrijaamade poolt, plus nagu seal eelmisel tabel oli naha, et 8 teravat tundi liigub ka Baltikumist välja, mis siiski annab selle tulemuse nagu siin tabelis on naha, et ka kõige halvemal hetkel märtsis on insukalsis, kui me oleme insukalsi kasutanud sellise paagina, põhimõtteliselt 9 teravat tundi gaasi. Ehk et kindlasti see prognoos ei ole mingi täppisteadus, nii nagu iga prognoos,
aga et ka siin see eksimise varu, ka nii-öelda negatiivne eksimise varu, ehk siis põhimõtteliselt gaasi, kas tuleb vähem või tarbitakse rohkem, on siiski piisav selleks, et olla üsna veendunud, et gaasi varustuskindlus üle talve regioonis on infrastruktuuriga, ehk siis kahe LNG terminaliga, ja Inčukalnsi tänase hoidla mahuga, mis on pea 13 teravatt-tundi juba tagatud. Ja ma rohkem siit ei ütlekski, et siis juba vastaks küsimustele. Aitäh! Aitäh, enne kui ma annan sõna edasi, siis mul oli see palve, et võib-olla sa korra veel omalt poolt kommenteeriksid ka seda, mis puudutab siis tõesti seda, et kas ja milline ülesanne anti Vabariigi valitsused selles osas, et Soome Gasgridis nii-öelda osalust omandada või mitte, mis need läbirääkimised oli ja miks siis tulemuseni ei jõutud või tegelikult valitsuse ülesanne oligi see, et rääkige läbi ja meie huvi tegelikult seda osalust seal omada ei ole. Et see pool on hästi oluline, et võib-olla lühidalt sellest. Esiteks jah, et Eleringi aktsiakapitali selle 30 miljoni euro võrra ei ole suurendatud, aga see on selline formaalne aspekt. Sisuline on loomulikult see, et me peame seda vaatama ju kolme teguri koosmõjus. Et nii nagu see heade kavatsuste protokoll, see MOU, poliitiline kokkulepe riikide vahel seda ette nägi, et seal oli kõigil aspektidel ju ühesugune kaal, et see laeva asukoht, see osaluse omandamine, nende toruinvesteeringute potentsiaalne allokeerimine siis terminali rent, mitte Eesti gaasitarbija võrgutasusse, et kolm, seal on ükkest kolm aspekti. Ja selles kontekstis on kindlasti seda osaluse omandamist ju ka käsitletud, et me oleme seda rääkinud ja meie jaoks on olnud oluline kindlasti see, et see osaluse omandamine omab ju mõtet panna 30 miljonit eurot rahva raha sellesse Soome õuvaisse ainult sel juhul, kui see laev tõesti tuleb siia Eestisse. Meil ei ole mõtet osalust omandada vähemusosalust Soome terminalis, kus potentsiaalselt Eesti turuosalised on ise öelnud, et nad tahavad tuua siia teise terminali. Et see kindlasti ei oleks õige, kui TSO asuks konkureerima Eesti gaasi turuosalistega ujuv terminali opereerimisel. Et see kindlasti ei ole õige ja ega siis potentsiaalselt täna tundub meile kõigile, et seda võimekust on puudu, aga kui me paneme kaks laeva kokku, Klaipeda terminali aastane regasifitseerimise võimekus on 38 teravat tundi, selle Soome laeva oma on 35 teravat tundi, me saame selles mõttes kokku 74 teravat tundi ja nagu te mäletate sellest eelmisest tabelist, täna me räägime Baltikumi gaasitarbimises siin 40-45 teravat tundi. Et see äri ei pruugi olla sugugi väga, väga kasumlik, mis tähendab seda, et võib tähendada, et kui me sinna terminaliga operaatorisse omanikuks läheksime, siis juba järgmisel aastal tuleks panna siin oma kapitali veel täiendavalt juurde. See võiks hakata nõudma meilt iga aasta täiendavad oma kapitali investeeringuid. Teatavasti Soome riik on cirka 500 miljonit selle terminali rendiks kokku ette näinud. Ma arvan, et see optsioon, kui on see poliitiline tahe tingimata sinna osalus omandada, ma arvan, et see optsioon on jätkuvalt lahti seda teha. Täna pigem ongi küsimus, et tingimustes, kus see on konkureeriv äri, terminal Eestis ei tule. Kas tõesti riik soovib sellist riski võtta ja asuda potentsiaalselt oma ettevõtjatega konkureerima? Aitäh! Nii, aitäh Eleringile. Läheme edasi ja ma annaks nüüd sõna Alexel AS nõukogu esimehele Marti Häälele, kes siis saab omalt poolt seda teemat kommenteerida. Eelkõige meie vaatest huvitab see seda, et kas ja milliseid kokkuleppeid tehti siis
nii-öelda enne 3. juunit, kui ametis oli minister Taavi Aas ja millised kokkuleppeid tehti siis Eleringiga, mis juhtus sellel vahepeasel perioodil, kui oli ainult nii-öelda üks osapool valitsuses ja milline on see suunis olnud siis alates 18. juulist, kui on uus minister olnud ametis. Et mulle tundub, et siin on olnud nii läbi meedia või avalikkuse nagu väga erinevad sõnumid ja tegelikult ma saan aru, et siia maani ühtegi ametliku ja kirjaliku kokkulepet ettevõtte ehk Alexela ja Infotari või millise iganes turuosalise ja Eesti riigi Eleringi siis või siis ministeeriumi vahel ei ole sõlmitud, nii et tegelikult kõik on jäänud sellisesse hea usksesse koostöösse. Et aga võib-olla ole hea omalt poolt valgusta meid selles osas. Ja aitäh. Ja ma arvangi, et enam ei ole mingit põhjust väga detaili minna tagantusest alustades ühtegi kokkulepet ei ole olnud ja see ongi ja nendeni pole jõutud ja see ongi, ma arvan, selle situatsiooni põhjustanud. Ma nii palju ikkagi nii-öelda aeg teljel liiguks, et erasektori pakkumine ise see probleem lahendada riigil appi tulla, see tekis märtsis. Ja 31. märtsil valitsuskabineti istungil otsustati, et seda on vaja teha ja meie nii-öelda investeerimisotsus ja esimesed suuremahulised nii-öelda kõige olulisemad tellimused, kõik 6 kilomeetrit toru sinna vaiadeks ja nii edasi, see sai kõik 31. märtsil tellitud. Ja see oli nüüd see periood, kus erasektor nii-öelda töötas selle nimel, et lahendada kogu ülesanne siis erasektori initsiatiivil. Ja meil olid sellele jämedalt võib öelda nii-öelda kaks tingimust või kaks soovi palvet. Esiteks Vene gaasi poliitiline risk. Ehk oli selge, et kui Vene gaas muutub jälle heaks poliitilisel põhjusel, siis on sellega võimalik see turupõhine case ära tappa. Ja teine oli toru ja turu ühendus, et olla veendunud, millele sa Tõnis ka siin alguses viitasid, et olla veendunud, et kui laev jõuab kai äärde, siis oleks see toru ja turu ühendus olemas, ehk et oleks konkreetne kuupäev ja vastutaja nii sadamal, kail kui terminalil. Ja õnneks on neid vestlusi, neid läbirääkimisi, neid konsultatsioone hästi palju dokumenteeritud, mis tõttu kõik, mis ma räägin, on tegelikult minu poolt tõendatav, aga see ei ole peamine. Peamine on see, et alates aprillist, aga konsentreerituna mais jõuti sinna, nii et selle ülesande lahendavad tegelikult riigid. Et olen täiesti nõus sellega, mis Taavi Veskimägi ütles, et riik ei peaks erasektoriga samal teemal konkureerima, aga seda ta tegelikult tegi. Ja peale seda, kui kaks riiki on oma vahel kokku leppinud, nad rendivad ise laeva, erasektori jaoks ju aru saadavalt riigiabi põhjustel risk ainult suurenes. Et nüüd me juba võistlesime nii-öelda mou põhjal alates maist potentsiaalselt Eesti ja Soome riigi ja maksumaksjate rahaga. Ja see päädiski juuni alguses selle situatsiooniga, kus me põhimõtteliselt otse küsisime, et kas meie poolt nii-öelda laeva rentimine, sest me olime selleks ajaks leidnud teise laeva aprilli alguses Accelerate'i Energy kontoris tegelesin ma isiklikult just selle sama eksemplari endi läbirääkimistega, mis siis lõpuks soomlaste poolt renditi. Et me leidsime ka teise laeva ja see oli juuni alguses meil term sheeti tasemel, et kas me allkirja paneme või mitte. Ja meil oli seal see küsimus, Vene gaasiriski olime me siis juba valmis kandma ja küsimus, mis kõlas, et kas meid situatsioonis, kus soomlased on rentinud laeva, meid torusse ja turule nii-öelda selle laeva ka lastakse. Ja no,
eile saatis need tingimused ka meediale endine majandusminister Taavi Aas, nii et seda on sealt võimalik konkreetselt lugeda, mida me täpselt küsisime või palusime. Sellele me riigilt vastust ja seda tagatist või seda kindlust ei saanud ja sellega me juuni alguses loobusime laeva rentimisest ja meie ülesanne muutus, ehk meie ülesandeks jäi sadama valmimine oktoobri lõpuks, puhverajaga nii-öelda kasutuslubade ja muude asjadeks novembri lõpuni, ja selle, et me sellest oleksime huvitatud, noh, kuna meil äri enam ei olnud, me ei ole ikkagi sadama ettevõtjad, eks ole ju, siis sellel oli nii-öelda, noh, ütleme siis nii, kaks eeldust. Üks oli see kindlustus, et mis puudutab seda selle aasta ehitusmaksumust, ja see on see valitsuse poolt EVK-le eraldatud raha, vist juulis, millalgi see otsus, juuli lõpus see otsus tekis. Ja noh, teine tegelikult nii-öelda tollel hetkel see eeldus oli see, et kuna oli kokku lepitud riikide vahel, et laev tuleb sinna, kus infrastruktuur valmib esimesena, siis meil oli selge ülesanne, kui me saame esimesena valmis, siis meil on vähemalt aastaks nii-öelda see laev. Ja miks see oli meile nii-öelda oluline eeltingimus on see, et see EVK-le eraldatud raha ei kata kogu erasektori investeeringud sinna sadamasse, vaid ainult umbes 2/3 sellest, ja meil oleks tekkinud mingi võimalus ülejäänud investeeringu kulu tagasi teenida. Noh, kasumist me siin isegi ei räägi. Ja noh, tänaseks on selge, et seda võimalust meil ei ole, nii et põhimõtteliselt siis selle saaga võib lugeda sellega lõppenuks, et kui me nüüd saame riigiga kokkuleppele selles osas, mis Eesti Varude Keskusele valitsuse poolt eraldati, siis see tähendab, et nagu ma juba ütlesin, et me oleme maailmarekordi teinud, infrastruktuuri valmis teinud, saame selle umbes sellise 10-12 miljonilise kahjumiga riigil ära anda, ja sellega on meie jaoks see etapp lõppenud. Et see on see, mis puudutab nii-öelda meie arusaamist terminalist, ja nagu ma ütlesin, me oleme veendunud, et me siin ei vassi, ei valeta, ei häma ja oleme olnud järjepidevad. Ja suudame seda ka vajadusel tõendada, aga loodame, et seda ei ole vaja, sest tahaks selle episoodi unustada võimalikult kiiresti. Mis puudutab teist poolt, ehk siis seda varustuskindluse poolt, ma ka sellel teemal ei tahaks ausalt öeldes detaili minna, sest turuosalised on Eleringile oma sisendi andnud. See on minu arvates jumala okei, kui turuosaliste arvamus ja süsteemihalduri arvamus läheb lahku. Oluline on lihtsalt selle juures see, et ei tahaks kuulda pärast, kui selgub, et turuosalistel oli rohkem õigus kui süsteemihalduril, et siis varustuskindluse probleem on turuosaliste saamatus. Ma väga loodan, et turuosaliste riskihinnang on liiga konservatiivne, aga ütlen oma 30-aastasest ettevõtja kogemusest, et Excel, aasta keskmine Excel on kõigi ebaõnnestumiste ema, ja märtsis või juulis saabuva gaasiga jaanuari defitsiiti ei kata. Me kipume soovima näha samas perioodis tööstuse kokkutõmbumise jätkumist või selle pidevaks muutumist, ja samal perioodil me elame talve üle, kus meil ei ole Vene elektrit, mida varasematel aastatel on olnud, ja me kõige nende juures arvame, et 68 teravatist saab 44. See on võimalik ilmataadi ja nagu ma ütlesin, väga negatiivsete nii-öelda majandusväljavaadete kontekstis, aga kui see nii ei lähe, mis peaks olema tegelikult ühiskonnale väga positiivne, siis tegelikult on meil probleem, sest kui me ka vaatasime seda kuu tabelit nii-öelda kiiruga siit kõrvalt, ma nägin, siis noh, minule jääb aru saamatuks, kuidas julgeks praegu prognoosida, et novembrist hakkab uus terminal Inkos tööle, detsembris andis ta juba korraliku panuse ja jaanuaris maksimum panuse, ja samal ajal, kui
samal ajal, kui toimub Inčukalnsist gaasi väljavõtmine, siis tegelikult Inčukalnsi varud ei vähene. Et mina ei ole nii optimistlik, aga olen nõus sellega, mis Taavi Veskimägi ütles, et see on lõpeks prognoos ja see ei ole selgelt nägijate tuleproov. Ühe või kaks soovitust julgen siia lõppu enda poolt ka pakkuda, ongi see, et miks me sellises olukorras oleme ja miks need võimalused, mis oli Eesti majandusel, jäävad praegu realiseerimata ja noh, ega see lisandväärtus kuhugile ei kao, see läheb lihtsalt naaberriikide ettevõtetele. Et need tagatised, mida me kevadel küsisime, need tagatised on analoogsed, mida siis nii Soomes kui Leedus selle küsimuse lahendamisel on kasutatud, rääkimata Saksamaast praeguses kriisisituatsioonis. Ehk tegelikult meil erasektori ja avaliku sektori koostöö ei tule nii välja nagu ütleme siis nii nendes riikides. Ja miks see on, ma arvan, võiks olla meile kõigile oluline õppetund on see, et kui me mõtleme nende ambitsioonikate eesmärkide peale, kuidas seda energiakriisi tegelikult saaks lahendada, sest see ei ole kosmeetiline, vaid see on nõudluse ja pakkumise tasakaalu taastamine, siis see nõuab miljardeid investeeringud ja seda investeeringut on vaja erasektori või erakapitali poole pealt. Ja see tähendab, et koostöö avaliku sektoriga usaldus ja tagatised on selle igapäevane osa. Kui me seda ära ei õpi, siis jäävad need ambitsioonid vaid ambitsioonideks. Aitäh! Aitäh! Enne kui me läheme edasi, siis võib-olla sa lühidalt selles mõttes ikkagi korra kommenteerid ka seda, mis puudutab Paldiskisse kai ehitust, et kuidas me nende töödega oleme täna graafikus, mis oleks see kuupäev, kui kai Paldiskis saaks valmis versus mis on sinu teadmine või teadmised selles osas, et millisel kuupäeval saab kai Soomes valmis. Ehk see kokkuleppe punkt, mida ministrid omavahel tegid ja sõlmisid, kus on mustvalgelt kirjas, et seal, kus siis neljandaks kvartaliks on see kai varem valmis, siis sinna tuleb ka see laev, et kas meie oleme graafikus, kas meie oleme seda graafikut kinni pidanud, mis on see kuupäev ja mis on see kuupäev, millal see Soome võiks siis valmis saada, et palju siin seda ajalist vahet on või see on tegelikult üks ja sama tempo, et ja siis saame minna edasi juba teiste kuulemistega. Pakrineme sadama poolt võin öelda, jah, me oleme kevadel lubatud graafikus. See tähendab seda, et me ehitustööd lõpetame oktoobri lõpuks ära. Viimane betoonivalu toimub kolme päeva pärast, ehk esmaspäeval. Kõik seadmed, mis on laeva sildumiseks ja vastuvõtmiseks sadama poolt vaja, ehk kõik see, mis on meie nii-öelda töövoos või töövõtus, need on kõik objektil kohal olemas, ühtegi noh, nii-öelda asja ei ole tulemata või ei pea kuskilt tulema, mis võiks viibida ja nii edasi, ehk et meie oleme oma lubaduse täidame ära ja minu viimane informatsioon on see, et eile lõppesid vaiamistööd ehk vesiehituse poole peal soomlastel. See tähendab, et noh, nii-öelda betooni ja muud tööd on ees. Noh, ütleme, et nad on veel kiiremad, kui meie suutsime seda maailmarekordit selles osas teha, siis ma arvan, et sadamehituse poole pealt on nad 1,5 kuud on maas. Mis puudutab gaasi taristu poolt, ei ole meie vastutusala, ei oska vastata. Aitäh selle täpsustuse eest. Nii, läheme edasi. Nüüd ma näen juba käsi ka, aga siis järge mööda kuulame ära kõigepealt mõningad külalised veel. Ma annaksin nüüd sõna siis härra Ando Lepimannile Eesti Varude Keskusest, kes siis saab omalt poolt kommenteerida seda, et kuidas on käinud nii-öelda varu ostmine Eestile. Ma saan aru, et Eesti on võtnud väga selgelt sihiks ühe tera hankimise. See hange on mitmel korral nurjunud. Nüüd ma saan aru, et tegelikult see hange on selles mõttes õnnestunud, et see üks teras on meil võimalik kokku hankida, aga mitte enam sellise hinnaga ja sellises rahalises mahus, nagu riik on eraldanud. Et millises seisus me siin oleme ja mis on need lahendused, nii et palun ära Lepimann. Aitäh ja tere päevast ka.
Et jah, et Eesti Varude Keskusel on põhimõtteliselt siin kogu selles diskussioonis siis kaks erinevat ülesannet olnud. Ja ma alustan sellest gaasivaru soetamise poolest, mida siis mainitud sai. Et gaasivaru hankimiseks siis lisaeelarvega või lisaeelarve võeti vastu siin maikuu lõpus ja tegelikult vähem kui nädala jooksul olime me siis oma esimese gaasivaru hankega juba ka väljas, nii et esimesed kolm gaasivaru hanget tegelikult toimusid sisuliselt järjepanu. Ehk siis, et jäi sinna tegelikult pakkumiste saamise, hindamise ja lepingute sõlmimise vahele ja järgmise siis hanke välja kuulutamise vahele reeglina siis kolme esimese hanke puhul kas nädal või kaks. Ja ma ei ole kuidagi nõus selle väitega, et gaasivaru hanked oleksid murjunud. Lihtsalt nende kõige nelja gaasivaru hanke puhul me nägime väga sellist erinevat käitumismustrit. Et kui esimesel kolmel hankel me tegelikult saime pigem siis gaasi pakkumisi niimoodi suhteliselt piiratud hulgal ja saime ka pakkumisi sellised, mis olid suhteliselt väikeste pakkujate hulga pealt ja hakkisime selle raames siis 450 gigavatt-tundi gaasi, et siis nüüd see viimane neljas gaasivaru hange oli oma olemuselt hoopis teissugune. Esiteks, mida me nägime, on see, et oli pakkujaid ja pakkumisi väga palju ja kolmas, et tegelikult ka need marginaalid, mida siis turu hinnale peale küsiti, olid tegelikult suhteliselt madalad. Arusaadavalt ma ei saa eks ju detail avada, aga jah, et sellest kontekstist vaadates ma peaks ütlema niimoodi, et hetke seisuga jah, ütleme jälle, et meie asi ei ole turu situatsiooni ja varustuskindluse poolt analüüsida, aga noh, vaadates seda neljanda gaasivaru hanke nagu tulemit, et siis tegelikult noh, ma tahaks küll öelda, et hetke seisuga siis Balti ja Soome turuosaliste poole pealt mingisugust gaasi puudujääki ja siit nagu täheldada ei ole võimalik. Nende nelja hanke kokkuvõttes siis on hangitud 650 gigavatt tundi gaasi. Eile õhtuse seisuga ka siis viimase hanke lepingud said siis edukatele pakkujatele ära saadetud ja siis vahendid selleks on kulunud 132 miljonit, nii et sellest lisaeelarvega eraldatud 170 miljonist on siis 38 miljonit siis eraldatud selle siis gaasi infrastruktuuri valmis saamise kindlustamiseks, millest ma siis räägin kohe pea, aga siis 132 miljonit on siis gaasivaru hankimiseks. Ja kui nüüd rääkida sellest, et milline on see keskmine hind on olnud siis 204 eurot megavatt tunni kohta neile hanke peale. Nüüd, mis edasi saab? Noh, ilmselgelt Eesti Varude Keskus saab hankida gaasivaru siis, kui on olemas selle hankimiseks vajalikud vahendid. Nagu öeldud, need vahendid, mida tegelikult lisaeelarvega eraldati, on praeguse seisuga kas siis gaasivaru soetamiseks või siis gaasi infrastruktuuri valmimise kindlustamiseks siis noh, tinglikult kas ära kasutatud või broneeritud, nii et noh, enne seda, kui meil tegelikult pole aru saamist, kas on võimalik täiendavaid vahendid kasutada, ennem seda kindlasti me gaasivaru hankimise kontekstis midagi täiendavat teha ei saa. Teine pool kassast on muidugi ka see, et noh, me oleme totaalselt erinevas seisus, minu hinnangul vähemalt võrreles sellega, kus me olime kevadel. Et noh, kui me vaatame tegelikult seda eeloleva talve gaasitarbimist ja neid samu suuri gaasitarbimisgruppe, ja jutt käib siis kaugkütte ettevõtjatest, jutt käib äritarbijatest, et siis noh, tänane prognoos on küll see, et cirka teravatini ulatuses minnakse üle eks ju vedelkütustele, nii kodumaistele kui importitavale diislikütusele, et selles vaates kindlasti noh, ka see gaasivaru enda, ütleme, protsentuaalne kogus siis
gaasi tarbimisse on tegelikult ka selle 650 gigavatt-tunni puhul noh, ütleme samas suurusjärgus, kui ta oli kevadel, mida me eeldasime, et tegelikult on tavapärane Eesti siis gaasi tarbimine. Tulles nüüd selle 38 miljoni juurde, mida siis valitsus on hetkeseisuga eraldanud Eesti varude keskusele selleks, et kindlustada gaasi infrastruktuuri olemasolu, siis jah, meie jaoks algas see diskussioon juuli lõpupoole ja siis juuli lõpus eraldas valitsus tõepoolest meie aktsiakapitali või suurendas meie aktsiakapitali siis 38 miljoni euro võrra ja eesmärk oli väga ühene, et siis aasta lõpuks või õigemini detsembri alguseks oleks siis olemas siis veeldatud ka ujuv terminali vastuvõtu võimekus. Ja noh, selles mõttes ma tegelikult pean siin küll omalt poolt ütlema, et jah, need lepingu läbirääkimised on olnud meil siin nii Pakrineeme sadama kui Eleringiga suhteliselt intensiivsed ja ma usun, et noh, niimoodi kantud heast tahtest jõuda tulemuseni, aga et hoolimata sellest, et lepingu läbirääkimised veel käivad, siis on, ma arvan, kindlasti nagu ettevõtjad nii Elering kui Pakrineeme sadam väga tunnustamist väärt, et tegelikult see taristu saab seal selleks ajahetkeks kenasti olemas olema ja praegusel hetkel küll ei tundu, et selle koha pealt mingisuguseid probleeme võiks esineda. Aga jah, kindlasti vastan hea meelega täpsustavatele küsimustele. Nii, aitäh. Ja nüüd ma annaksin ka sõna veel aktsiaselts Eesti Gaasi juhatuse esimehele Margus Kaasikule, kes saab turuosalisena ka omalt poolt seda teemat kommenteerida, kuidas teie näete gaasivaru ja üldis seda situatsiooni Eestis, nii et palun härra Kaasik. Tervist, minu poolt ka. Loodetavasti olen kuulda kenasti. Ja kõik on hästi. Ja. No, meie vaates, kui me vaatame seda tänast varude varustamise ja varude situatsiooni, siis no, nüüd üks asi, mida tahaks nagu ära klaarida võib-olla kõigepealt, et kuidagi on tekkinud siia avaliku pilti nagu jut, nagu Eesti gaasi müüjad ei oskaks LNG-d osta ja ei saaks LNG-d osta ja nad on kuidagi ainult asi, mida nad suudavad teha, on Venemalt torugaasi osta. Et ma ei tea, kes sellise jama on välja lasnud, aga noh, tõele see päris kindlasti ei vasta, et Eesti gaas on nagu 3 aastat ostnud LNG-d ja kogemused, oskused ja võime sellel turul hästi toimetada on täiesti olemas. Ja noh, selle võime kinnituseks on kas või see, et kui tehti siis konkurss selle käesoleva aasta 4. kvartali LNG kargodele seal Klaipedas, siis saime sealt 10-2 kätte. Ei saanud sealt kumbki Läti ettevõtte, ei saanud sealt Soome ettevõtte kätte, ei saanud ka muud Euroopa ettevõtted kätte. Et kõik oli üldiselt väga kenasti, noh, sinna maani, kuni siis arvati, et on vaja sellesse jagamisprotsessi rohkem riikliku huvi sisse tuua. Mis ma arvan, on teisest küljest ka arusaadav, et noh, ma arvan, riigid peaksidki enda huvide eest seisma, mitte teiste riikide huvide eest seisma. Aga et noh, see selleks, et noh, hävi neile, kes sellist jama levitavad, et me ei suuda osta LNG-d. Aga vaadates seda tänast varustuse seisu, siis noh, selge on see, et tänaseni gaas kenasti voolab meie torudes ja ma arvan, et kui midagi hullu ei juhtu, siis küllap saab ta olema ka talvel meil torudes, et ma arvan, see varustuskindluse küsimuses ongi neid kihte ja tahke rohkem ja see, kui suurt kindlust me tahame saada sellel oma varustusele ja milliste riskide vastu me tahame olla kindlustatud ja kui palju, no, see on pikem ja keerulisem diskussioon, et noh, ma näen siin selles diskussioonis nii mõistliku poolt, nii Alekselel kui ka teistel on ju. Et sellel asjal on mitu vaadet, et noh, täna me oleme ju ehitamas seda terminaali või noh, soovlased antud hetkel panevad püsti siis oma seda terminaali. Noh, tegemist on uue terminaaliga, kalda infraagi pole valmis saanud, see terminaal pole nii-öelda käivitatud, et noh, kõike võib selles protsessis veel juhtuda. Loodetavasti ei juhtu, aga kõike võib juhtuda. Et noh, see on niisugune lühikene kommentaar minu poole pealt. Ja ühe asja siiski ütleks veel, et ma
No mulle endale tundub, vaadates seda asja siit ikkagi kõrvalt poolt, seda Paldiski saagat, siis no mul on see fookus on mõnes mõttes leidu ka hästi valesse kohta, et kas see soomlaste terminal, kas see, mis see soomlaste laev, no terminal, kas ta tuleb Paldiskisse või Inkosse, et see on nagu võtmeküsimus või peaküsimus. Et no, minu arust on see suhteliselt vähe oluline küsimus tegelikult. Selles on omad nüansid, aga suures pildis on see vähe oluline. See on ikka soomlaste terminal. Et kui me tunneme muret, kas me sealt võimsust saame või ei saa, siis seda muret ei vähenda see, kas see terminal on Soomes või Paldiskis. Ja noh, ma võtaks nagu lahjat mürki, et kui see terminal, soomlaste terminal oleks meil siin Paldiskis ja Balticconnectoriga midagi juhtuks, siis see laev sõidaks nagu järgmine päev sinna Inkosse. Võib-olla sama päeva jooksul veel, kui jõuab, ühendatakse torud lahti, sõidab minema. Et selles mõttes nagu soomlaste terminali osas soomlased tegid oma otsused, olid julged, olid kiired, au neile. Et noh, see küsimus, et tegelik rõhk peaks olema nagu sellel, et kas siis Eestis peaks olema nagu oma terminal, kas see aitaks millelegi kaasa, ei aitaks, kas siia oleks temale turgu, ei oleks. Et noh, kõik see on nagu sisuline diskussioon, mida nagu võiks pidada, aga noh, no, ma arvan, hala selle soomlaste terminali paiknemise suhtes minust ei ole, noh, ma ei tea, minust ei ole ta konstruktiivne, ütleme siis niimoodi. Ja kõik minu poolt. Aitäh. Ja nüüd ma annaksin veel sõna ka konkurentsiameti peadirektorile Evelin Pärn-Leele, kes siis omalt poolt võiks lühidalt kommenteerida nüüd seda, et millisena konkurentsiamet näeb seda, et kui see ütleme siis nii, see laev oleks Eestis, et kuidas siis on Eesti ettevõtete nii-öelda võimalikus või eelistatus sellele laevale ligi pääseda ja kuidas ta nüüd hakkab nägema nii-öelda Soome poolelt tulles, et mis on see teie vaade sellele ja kuidas konkurentsiamet seda näeb, et kas siin oleks olnud kellegile võimalik anda eelist või mitte? Tere hommikust, et konkurentsiamet on tegelikult ka üsna selgelt adresseerinud ja ma nõustun eelkõnelejatega, et tegemist on Soome terminaliga, kas see laev asub nüüd Eestis või ta asub Soomes, et see tegelikult olulist rolli ei oma muud kui seda, et kui ta asuks Eestis, siis võib olla oleks võimalik Eesti jurisdiktsiooni sinna kohaldada, aga julgen ka selles kahelda. Need tingimused, mis tänaseks on konkurentsiametile Soome regulaatori poolt hea tahte märgina kooskõlastamiseks esitatud, need ei sisalda kellegi eelis kohtlemist. Küll on Soome regulaator meid eile just teavitanud sellest, et Soome terminaali haldaja soovib neid tingimusi nüüd muuta. Ja on palunud meil panna siis selle avaliku kooskõlastamise protsessi nädalaks seisma. Nii et me oskame nüüd ainult seda öelda, mis need faktid meil täna on. Et ega mul muud siia lisada ei olegi. Ma siis korra küsin niipidi, et jaa, fakt see, et tegemist on Soome laevaga ja soomlaste nii-öelda laevaga või Soome poolt tellitud laevaga, selles me oleme kõik nüüd tänaseks ühtemoodi aru saanud. Ma siis küsin teistpidi, et kui Eestil oleks selles laevas olnud mingisugune osalus, kas see oleks annud kuidagi turusituatsioonis täna meie Eesti ettevõtetele mingisuguse eelisseisuse võrreldes, ma ei tea, Soome ettevõtjatega või siis ma küsin hoopis teistpidi, et kas see, et laev on Soome oma, annab kuidagi eelise Soome ettevõtjatele Eesti ettevõtjate ees? Ei, kindlasti mitte. Ega Soome operaator peab samamoodi järgima ikkagi ju Euroopa Liidu siseturu reegleid. Nii et välja arvatud nüüd juhul, kui soomlased ja seda ju täna juba ka viidati, kui seadusandja kehtestab ka mingi erisuse, nii nagu Klaipedas Leedu seadusandja kehtestab see erisus ja eelistab ikkagi mingi teatud tüüpi ostjaid. Nii et aga hetkel me oleme seda kontrollinud Soome kolleegidega ja hetkel küll Soome seadusandja ei ole mingit erisust ei ette valmistanud, ega ka meie teada ei ole ette valmistamas. Aga nagu ma eelnevalt märkisin, oleme me saanud nüüd indikatsiooni, et me ei paneks neid tingimusi praegu avalikule konsultatsioonile, et ilmselt mingisugune vestlus siin nüüd ikkagi käib poliitilisel tasemel. Et ma ei oska sellele isegi niiviisi põhjalikult vastata muud moodi, kui ja see olukord on täna nagu ta on, et täna erisust ei ole.
Aitäh, ma siis lühikese täpsuse, kas see kiri, mis teile nüüd nagu on saadetud, kus teil paluti see protsess peatada, kas see võib tähendada seda, et Soome riik soovib siiski teha mingisuguseid erisusi just nimelt eelistamaks enda ettevõtteid või see ei tähenda pigem seda? Ma ei oska seda ei kinnitada ja ümber lükata. Ma olen saanud kahe reaalise e-kirja, kus on öeldud, et palume nädala võrra edasi lükata avalikule konsultatsioonile esitamise. Aga aitäh nende vastuste eest. Nüüd ma näen kahte kätt nii-öelda meie külaliste poolt. Ma annan need lühikesed sõnavõtud teile ära järgemööda ja siis läheme komisjoni liikmete küsimustega edasi, mida tegelikult on päris palju. Kõigepealt härra Veskimägi, palun, teil on juba ammu käsi püsti. Ja, et ma lihtsalt paar täpsustust ütleks siia juurde, et ei jääks niimoodi ebaselgus kõlama, et just mis puhutab seda varustuskindluse prognoosi, mis on ikkagi siin nii-öelda see kõige olulisem, et kas tarbijate varustuskindlus on tagatud või ei ole tagatud, et mis see Excel siis nagu ütleb, et me kindlasti ei kasuta siin mingit üldist keskmist Excelit, vaid vastupidi, et see ongi täiesti konkreetselt kõigi kaasipäevade põhine. Ja tehtud siis Soome, Eesti, Läti, Leedu nii elektriku kaasi parimate ekspertide põhiselt, kes oma elektriku kaasisüsteemi teavad. Ehk et ja mis need aluseeldused siis on, et kindlasti see ei võta sisse seda, mida siin on ju ka kõlanud, et see terminal ei lähe, oleks ta kas Paldiskis või Soomes, ei oma küll see mingit tähtsus selles kontekstis, see terminal ei lähe tööle kindlasti päevast üks, ta kogu võimsusega, ehk et ta saaks vastu võtta 4 teravat tundi kuus, vaid me oleme ka siin Excelis arvestanud, et kõigepealt tuleb see nii-öelda commissioning cargo, ehk siis nii-öelda 1 teravat tund, siis jaanuaris 2 teravat tundi, veebruaris 3 teravat tundi. Et kindlasti on ääretud oluline, ma arvan, et see on kogu nii-öelda regiooni huvi, et kui see terminal saab töötada max, kui see võimsusega 4 teravat tundi, ehk 4 kargot, et ta siis selles mõttes ka selliselt läheks tööle, et me selle olemasoleva infrastruktuuri regioonis, regiooni tarbijate varustuskindluse vaates utiliseeriksime nagu täielikult ära, ennem kui me hakkaksime uusi infrastruktuuri investeeringuid tegema, sest võib ikkagi osutuda täpselt nii-öelda see olukord, et täna on kõik puudu, aga aasta pärast tundub, et on kõik juba üle ja on rämeldad 100 miljoneid üle investeeritud. Et see on üks asi, et jah, Inco terminal ongi võetud sisse, et ta tuleb turule mitte kohe koguvõimsusega, vaid hakkab vaikselt ennast ülesse kerima. See on siin nende varustuskindluse analüüsides arvestatud. Teine asi, mis on ka siin arvestatud, on see, et täpselt, et me töötame selle baassenaariumiga, et Venemaa meid üle talve siiski UPSIP-süsteemist, ehk siis Venemaa ühend elektrosüsteemist eraldab. Ja nii Leedu kui Läti kolleegid on siis teinud vastavad analüüsid, et kui palju elektrinais, ehk siis Leedu kaasi elektriraamas, tähendab täiendavat kaasikulu ja kui palju see tähendab jälgi Riia TETS 1, TETS 2 Läti koostootmisjaamades täiendavat kaasikulu. Ja lisaks täna ei tööta Ahema, ehk see on regiooni kõige suurem kaasitarbijata, tarbib 6 kaasi 600 gigavattundi, mis on suurem kui Eesti kuine, näiteks talvine kuine tipu tarbimine, mis on seal 500 gigavatt tunni ringis. Ahema on võetud oma tarbimisega siia sisse, täna ta ei tööta ja võib ütleme niimoodi olla samavõrra kahtlev, et kas ta üldse tööle läheb tänast energiahindade juures. Kui energiahinnad lähevad alla, hind on nõuduse pakkumise funktsioon, järelikult ta saabki tööle minna siis, kui pakkumist on tegelikult kaasi elektriosas rohkem, hind tuleb alla, aga siis potentsiaalselt ei saaks olla ka probleemi teiste tarbija rühmade varustamise osas, nii et lihtsalt ka mitte kuidagi vaieldes, vaid lihtsalt selgitades juurde, et mis need aluseeldused on, kas nendel on tähelepanu pööratud, et jah, nendel on tähelepanu pööratud, kui kellegi on veel mingid konkreetsed nii-öelda küsimusi nende aluste kohta, et kas nii või teisiti, siis kindlasti saab seda arutada juurde. Aitäh! Aitäh! Ära hääl, palun, sõna teil! Aitäh! Nõustudes täielikult, mida proua Evelin Pärnle ütles, et reeglid on ju Euroopa ülesed, mis puudutab terminali haldamist, aga
see erinevus komisjoni esimehe küsimuse peale seisneb selles, et need terminalid ei ole mitte nii-öelda, ei paku mitte ühte võimalust või ühte alternatiivi siis LNG terminali opereerida vastavuses Euroopa reeglitega, vaid neid võimalusi on mitmeid ja see, millist võimalust terminal terminali reeglite puhul kasutab, sõltub sellest, kes on terminali haldur või terminali omanik. Ja selle tõttu nagu valik selles osas, milliseid reegleid rakendada, mis peavad muidugi olema kooskõlas Euroopa Liidu reeglitega, selle valiku teeb terminali omanik. Et selle tõttu nagu ma tahan nagu vastata seda, et seal on vahe, kes on terminali omanik, sest kui terminali omanik ei tee seda valikut, siis seda ei tule ja miks ma seda nii ütlen, on see, et me oleme tegelikult noh, arusaadavatel põhjustel kevadel ju oma meeskonna pannud selle nimel tööle, me ühe LNG terminali vastavalt Euroopa Liidu reeglitele oleme käesoleval aastal käivitanud, see on Soome Samina sadamas ja meil on varas 30, pea 30 aastane sadamaterminalide käivitamise ja opereerimise kogemus majas või meeskonnas olemas. Me tegime vastava ettepaneku juuni alguses kirjalikult ka nii Eesti kui Soome osapooltele ja analoogiat, mida me juunis pakkusime, on tegelikult Saksamaa need nüüd kriisi ajal avatud LNG terminalid kasutanud Saksa konkurentsiametiga kooskõlastades ja need on teistsugused reeglid kui need, mis on Klaipedas kasutusel või kui need, mida Gasgrid Finland plaanib kasutusele võtta või plaanis, noh nii palju kui seda infot siia nii-öelda välja tuli, et selle tõttu no, seal on minu hinnangul vahe selles mõttes, et kas seadusest tulenevaid võimalusi ühe või teise ülesande, seal hulgas riikliku ja strateegilise ülesande täitmiseks ära kasutada või mitte. Me oma ettepaneku tegime, aga nagu ma juba ütlesin, täna on see päevakorrast maas. Ja tõsi, Gasgrid Finland on pöördunud, me pole uuesti, et kas me ikkagi tuleks nende terminali opereerima, aga selle kogemuse pealt aga kahjuks ütleme, juunis oleks ma vastanud jaa, täna ei julge enam jaa vastata sellepärast, et liiga lühikene aeg on selle asja kvaliteetseks tegemiseks jäänud ja selle tõttu teades isiklikust kogemusest selliste terminalide käivitumise nii-öelda protsessi, julgen ma olla ettevaatlik prognoosimaks detsembrisse nii palju ja jaanuari nii palju, ehk et jaanuari lõpuks Inko terminal täie võimsusega töötab, arvestades kõiki tehnilisi, navigatsioonilisi, ilmastikust tulenevad asjaolusid. No, mina olen, ütleme nii, et juu, ma siis olen pessimist selles kontekstis, aga olen nõus Taavi Veskimäega, et see ei ole vaidlust vääriv koht, sest siin ongi okei, kui on erinevad arvamused, lõpuks süsteemi alduri ülesanne on võtta vastu otsus ja selle taga seista. Et selles mõttes ma ei soovi avada kindlasti vaidlust sellel. Aitäh! Aitäh! Nüüd lühike repliik konkurentsiametit ja siis tõesti komisjoni liikmete küsimused. Ja mul tegelikult Marti häälel ainult vastuseks see, et ma täitsa nõustun nende väidetega ja me tegelikult omalt poolt võtsime ühendust ka Saksa Bundeskartellamtiga, ehk siis Saksa konkurentsiametiga ja uurisime ka, et kuidas nemad need LNG terminali erisusi siis näevad. Kui need on, ja see on nüüd puhtalt nüüd konkurentsi järelevalve poole pealt, sest tegelikult ju konkurentid omavaheline koostöö üldjuhul seadusega lubatud ei ole ja Saksamaal on tõepoolest ette nähtud siis erisusi, aga seda puhtalt väga lühiajaliselt ja tõesti ainult LNG terminali opereerimise jaoks konkurentide nii-öelda siis selle sünergia leidmiseks, sest üksinda sellist äririski võtta oleks lihtsalt liiga suur ühe ettevõtte jaoks. Aga et see nüüd ei ole puhtalt küsimus sellest, et kas see terminal oleks pidanud tulema Eestisse või Soome, et siin konkurentsiamet pigem nagu seisukohta ei võtta. Aga aitäh! Aitäh! Nii, nüüd ma näen, et ka härra Tataril on käsi tõusnud. Palun, härra Tatar! Aitäh! Väga hea diskussioon. Mul üks võibolla asi jäi kõrva kriipima, mille ma tahaks ära täpsustada. See kevadine kronoloogia. Ma tean, et seal toimus väga palju sündmusi väga lühikeses perioodis ja mis on ka loogiline, kui plaan on sooritada maailma rekord. Just see, et eraettevõtjad tulid välja oma pakkumisega rajada kai, rentida laev, seda teha oma vahenditest. Pärast seda, kui Eesti ja Soome vaheline memorandum oli sündinud ja soomlased olid laeva tellinud, lihtsalt, et nagu aja, et sündmused oleksid nagu õiges kronoloogilises järjestuses, et see võib olla noh, kellegi jaoks oluline. Et, ja muud ma ei tahaks siia lisada. Aitäh!
See teie kõigepealt alustuseks, et jah, et siin komisjonis on käinud head arutelud, aga see teine pool on muidugi nagu see, et nüüd see viimane täpsustus lõi selle kronoloogia nagu selles mõttes natuke paigast ära, et võib-olla te siis korra natuke ikkagi selle tausta avate, et minu teadmist ja arusaamist mööda sõlmis siis Soome laeva rentimiseks lepingu ja avalikustas selle, et ta on selle lepingu sõlminud 9. juunil. Teie ütlete, et peale 9. juunit tuli Eesti ettevõtjad riigi poole samasuguse pakkumisega seda teha. Samal ajal nii palju nagu mina olen aru saanud siit sellest aruteluformaadist, siis ettevõtjad ütlesid, et nad pöördusid Eesti riigi poole oluliselt varem kui 9. juuni. Et minu küsimus on see, et kas see telg on 9. juuni või mida teie konkreetselt silmas pidasite? Käime siis veel korra üle, et tõepoolest esimene otsus, mille Vabariigi valitsus tegi, oli see, et meil Eestis on vaja siis gaasi varustuskindluse riskidega toimetulekuks rajada siis LNG vastuvõttu võimekus, ehk see kai, et see on see, kus meil on kõigil üks arusaamine. Seejärel seal kuskil aprilli alguses, võis olla ma arvan 8. aprill, kuskil seal sündis põhimõtteline kokkulepe Eesti ja Soome vahel, et me lahendame selle piirkonna gaasi varustuskindluse mure üheskoos. Ja seejärel sai sõlmitud ka aprilli kui jooksul Eesti ja Soome vahel ühiste kavatsuste kokkulepe. Siis oli üsna aprillis, ma mäletan, üsna pikk periood, kus toimusid läbirääkimised, eks ole, Eleringi ja ettevõtjate vahel, et kes selle kai ehitab. Elering toona pakkus, et ta on valmis selle kai siis ettevõtetelt ära ostma, eks ole, ja ka vajadusel ise valmis ehitama. Noh, nendes läbirääkimistes lõpuks asja ei saanud, et see oli siin selline paras meediaspektaakel, kes seda mäletab. Ja siis maikuus pärast seda, kui see Eesti ja Soome vaheline memorandum oli juba allkirjastatud, tuli erasektor välja ettepanekuga, et nad on valmis ise selle kai ehitama, ise laeva tooma, seda kõike rahastama ja tõepoolest, nagu Marti ütles, vaja oli saada turu ja toruühendust ja seda toruühendust, eks ole, täna ka Elering siiamaani rajab. Ja noh, millalgi septembris sai, vabandus mitte septembris, vaid juunis, sai siis selgeks see, et ilmselt siis erasektor seda laeva ei telli. Et lihtsalt, et kronoloogia oleks paigas, et jällegi ma arvan, et kokkuvõttes ei ole oluline siin, kes mida täpselt ütles ja tegi, vaja loomulikult me saame need üles otsida, eks ole. Ja siis, kui oli selge, et erasektor ilmselt ujuvterminali siia ei too, jätkuvalt oli Eesti riigi jaoks oluline, et kai ja kai vastuvõttu valmidus sügiseks oleks olemas. See on Eesti energiajulgeoleku jaoks oluline taristu, ka täna on see oluline taristu. Seejärel oli ju siis riik valmis pakkuma ja on jätkuvalt valmis pakkuma seda kai siis väljaostu optsiooni, mis ettevõtjatelt need tehtud kulutused ja tehtud vaeva siis hüvitavad. Aitäh! Aitäh! Ma näen, et härra Äälel on käsi, no tõesti minut, aga siis ma ootaks pikki silmi neid komisjoni liikmete küsimusi. Aitäh! Ma väga lootsin, et me sinna ei pea minema ja ütlen siis väga lühidalt, see tegelikus ei ole kahjuks üldse nii, nagu Timo Tatar kirjeldab. Nagu ütlesin, suudan seda dokumentaalselt tõestada, aga praegu piirdun sellega, et kui keegi viitsib vaadata 13. aprilli eraettevõtjate pressikonverentsi, kus me tulime juba avalikuks sellega, et me oma laeva rendime, siis ja 9. juunil tegi seda Gasgrid Finland, siis noh, miks me märtsis ja aprilli alguses siis kogu seda investeeringut alustasime, kui mitte sellel põhjusel, mida me 13. aprill ka avalikul pressikonverentsil ütlesime. Nii et kronoloogia on teistpidi. Erasektor tuli kõigepealt ja siis tuli riik ja võttis selle ärimeelt ära. Suudan seda tõestada ja mul on suur soovitus mitte proovida seda teistpidi näidata, sest see ei lõppe kuidagi toredasti ja tahaks mitte sellel teemal rohkem vaielda. Aitäh!
Nii, aitäh. Kindlasti see, mis puudutab kronoloogiat, siis ma arvan, komisjoni lõpus me siin osas ka mõningad konkreetsed mõtted välja käime, sest siin on tõesti palju ebatäpsusi erinevatelt osapooltelt. Või õigemini siis ütleme nii viisakalt, et lihtsalt mäletatakse asju valesti või siis emalt kummalt poolelt valesti. Nii, aga nüüd Peeter Ernits, palun, sinul on ammu käsi püsti, sinu küsimus. Jah, et ma olen seda tsirkust algusest peal lähedalt vaadanud. Küsimus on palju, et kõigepealt ära häälele, et 8 aastat tagasi tõmbas riik teil, nagu öeldakse, tegi teile tünga. Ja praegu 8 aastat hiljem on riik taas teile teiskorda tünga teinud. Et kuidagi te olete jäänud kuidagi nagu peksupoisiks. Ja kas ma saan aru, et nüüd kuni 12 miljonit on teile riik kahju teinud, et kui selle 38 miljonit hüvitatakse, et te annate selle riigile 38 miljonist, on see niimoodi? Kas praegune majandusminister vastutab tegelikult sellega, et ta on suurele ettevõttele teinud üle 10 miljoni eest tünga? See on minu esimene küsimus. Aitäh. Nii, härra Hääl, palun. Jaa, aitäh. Kui te soovite mind peksupoitsiks nimetada, siis olge lahked. Ise tunnen ennast ettevõtjana, kes on naiivne ja joinnakas ja tormab optimistlikult ühest ebaõnnestumisest teise, aga teisit ei olegi võimalik ettevõtja olla. Eks ole, siis tuleks valida mingi muu töö, avaliku sektorisse minna, midagi muud teha. Mina arvan, et riik ei ole teinud tünga. Küsimus on lihtsalt selles, et millised on riigi strateegilised eesmärgid. Kas riigil on mingi eesmärk, mingit asja Eesti, nii-öelda Eestis teha või ei ole? Ja juu me siis oleme valesti aru saanud. Juu me saime ka kevadel valesti aru, kui me tormasime riigil appi seda selles energiakriisis. Ilmselt tuleb võtta õppetund ja järgmine kord väga hoolega, kolmas kord hoolega kaaluda, kas tulla appi siis, kui on vajadus. Mis see oli küsimusel teine pool veel? Ei, küsimuse teine pool, ma saan aru, oli seotud sellega, et nii Peeter, palun täpsusta siis ise. Minister Sikkuti vastutuse. 10-12 miljonit olete pidanud nii-öelda riigi tegemate jätmise või huvide kaitsmise või mis iganes tõttu peate kannatama. Kes sellest vastutab? Mina vastutan omanike ees, sest ma saan aru, et ma olen võtnud, teinud rumal otsuse ja võtnud lolli riski, aga vastupidi, mina minister Sikkutit kiidaks sellepärast, et sellel lühiksel perioodil, kui ta on olnud majandusminister, on see olnud valgus selles tunnelis ja ta on teinud minu hinnangul endast sõltuva selleks, et seda olukorda lahendada. Et selles minul minister Sikkutile isiklikult küll selles saagas ühtegi etteheidet ei ole, mis puudutab Eesti varudekeskusele eladatud raha ja selle, noh, nii-öelda, kas see sinna tehingusse jõuame, nagu Ando Leppimann õieti märkis, selle lepingu läbirääkimine on väga intensiivselt kestnud. Mul on küll väike lootus, et nüüd muutunud olukorras muutub ootamatult see läbirääkimine palju lihtsamaks, eks ole ju, sest aga ei taha ära sõnada, mis tõttu väga loodan, et me jõuame lähiajal selles küsimuses lepinguni, aga nii kaua kuni ei ole lepinguni jõudnud, ma ei pea korrektseks seda kommenteerida. Aitäh. Minul on nüüd küsimus ja ma kõigelt, see on nagu selles mõttes, et ma arvan, et seda võiksid kommenteerida nii varudekeskus kui ka ma arvan nii Aleksele ja Eesti Gaas. Et minu küsimus on ja ma arvan, et alustab siis kõigepealt turuosalised ja lõpetab siis varude keskus. Et mina saan aru nii, et riik eraldas lisaeelarve 132 miljonit selle ühe teravati nii-öelda hankimiseks turult. Selle 132 miljoniga ei saanud me mitte ühte tera, vaid saime ainult 65% sellest ehk 0,65 tera. Ilmselgelt on siin mitmed aspektid. Kindlasti. Üks on see, et kui kevadel hanget tehti, siis ei tulnud piisavalt palju nii-öelda osapooli võib-olla pakkuma.
Teine pool on kindlasti see, et gaasi hind võibolla siin sellel perioodil on olnud nii-öelda noh, kõikuv ja võibolla ei olnudki realistlik algusest peale selle 132 miljoni eest seda ühte tera hankida. Aga minu küsimus on konkreetselt siis turuosalistele ja pärast saab ka siis varude keskus seda kommenteerida, et juhul kui me oleks liikunud selles suunas, et Eesti riik oleks kas siis ostnud osaluse sellesse nii-öelda Soome minevasse laeva või Eesti riik oleks lasknud läbi garantii Eesti ettevõtjatel tuua see laev Eestisse, siis kas minul oletus ja loogika on õige, et sellisel juhul oleks meil olnud võimalik tegelikult selle 132 miljoni eest hankida ikkagi see üks tera, sest siis oleks olnud see hind meie jaoks nagu oluliselt odavam ja meie ja arvestas seda ka konkurentsi erisuste tegemist, kui riigil oleks olnud tahe, siis meil oleks ka võimalik olnud seda kuidagi paremini broneerida ja me ei oleks pidanud seda ühte tera Lätti nii-öelda broneerima. Et kas mu oletused või sellised arutelu oli õige ja seda poolt tahaks teada nii Eesti gaasid kui Alekselt, et alustab siis Aleksele. Jaa, aitäh. Ma vastan niimoodi, et ma arvan, et nendes oludes, kus see praegu toimus, noh, tegelikult ei olnud see hästi võimalik. Selles mõttes, et kindlasti 130 miljoniga oli võimalik tollel hetkel, kui see otsus tehti maailmaturult saada rohkem kui üks teravatt-tund gaasi. Aga selle eelduseks oli taristu ehk pudelikaelade puudumine. Ega siis see probleem, millest me täna räägime, on see, et ja see probleem jätkub, et gaasi on maailmaturul olemas. Probleem on taristus tulenev pudelikaelad, mis on õigel ajal jäänud tegemata ja selle tulenevalt nii nagu elektris, nii ka gaasis on hind kõrgem, sest nõudlus ületab pakkumise. Kui seda nii-öelda probleem ei oleks, siis loomulikult 130 miljoni eest oleks saanud, ma arvan, tollel hetkel noh, võibolla mitte päris kahte teravatti, aga ütleme nii-öelda kaks teravatt tundi gaasi peaaegu. Aga see oleks eeldanud seda, et selle peale oleks mõeldud aasta tagasi, selleks oleks pidanud olema selle laeva vastuvõtmiseks vajalik slot või lükkama see hankimine edasi sellesse talve, kui see uus LNG terminal käib ja sealt saaks gaasi tuua, eks ole ju. Aga turult hetke hinnaga ostes ma arvan, et Eesti varude keskus on teinud väga head tööd ja selle raha eest isegi palju nii-öelda selles kriitilises situatsioonis kokku saanud. Noh, mul on isiklik aim ka selles, miks selles viimases hankes nii palju rohkem pakkujaid on, aga see läheb juba nii turuspetsiifiliseks, et ma ei hakka seda siin kommenteerima. Aitäh! Aitäh, Eesti Gaas, palun. No jaa, mulle tundub, et selle küsimuse vist üks mõttekoht oli või see küsimuse püstitus oli umbes selline, et kui juhul kui oleks meil selle Paldiski terminaliga otsused varem ja kevadel tehtud, et noh, kas siis nüüd oleks saanud osta sealt odavamalt gaasi ja sellega kindlustada siin paremad hinnad Eesti klientidele, Eesti tarbijatele. No teoreetiliselt ja noh, selles mõttes, et kevadel tõepoolest olid hinnad madalamad, et noh, täna on need hinnad nagu nad on, noh, kevadel teda siia talveks ette ostes oleks saanud paremad hinnad kui täna, et noh, see on nagu reaalsus, aga noh, tõepoolest seda, noh, see oleks siis tulnud ka need nii-öelda tehingud tol hetkel ära teha ja kokkulepped teha nii ühelt poolt tarnijatega, teiselt poolt siis varude keskusega või mingit muud moodi riigiga, et need võimalusi oli kindlasti olemas, aga noh, ega nende realiseerimine ei ole nüüd ka hirmus elementaarne, võibolla natukene lihtsam kui terminali ehitamine, aga siiski ka hulk kokkulepeid asju, mis oleks tulnud teha ja mis aga lipjadalt ei kipu tulema. Aitäh! Nii, härra Leppimann saab lühidalt seda kommenteerida, siis ma näen, et ka Timo Tataril on selles küsimuses käsi püsti, et ma annan mõlemine lühidalt sõna. Palun! Jaa, aitäh! Et väga hea küsimus. Esiteks ma täpsustaks seda, et kui me räägime sellest, et hankida üks teravaid tund või kuni üks teravaid tund kaasi, siis tegelikult selleks oli alguses eelarves ette nähtud 170 miljonit eurot, mis tegelikult tähendab seda, et noh, kui me nüüd, noh, ma ei tea, võtame selle tänase turu hinna, eks ju, et siis ikkagi 170 miljoni eest tõenäoliselt oleks see gaasikogus mitte 650 gigavatt tundi, nagu ta tänasel päeval on ostetud, vaid suurusjärgus kuskil 850 gigavatt tundi. Nüüd küsimuse teine pool on see, et
Et me nagu peaksime aru saama sellest, et gaasi saab osta siis ja ma olen 100% nõus sellega, et kui me oleksime teinud gaasi, ma ei tea, ostuhanke kuskil mingisuguses määramatus kohas virtuaalses kauplemispunktis kuskil, ma ei oska öelda, Lääne-Euroopa rannikul, et siis tõenäoliselt jah, veebruari või märtsi kuus me oleksime arvatavasti saanud seda gaasi väga soodsalt. Küsimus ju taandubki sellele, et mida noh, Marti Hääl väga õigesti ütles, et kuidas see gaas jõuab füüsiliselt noh, meie omandisse. Eks siis, et me peaksime praegusel hetkel nagu aru saama sellest, et see varude keskuse poolt soetatud gaas ja gaasivaru, mida me tegelikult riigil oleme ju loonud, on ütleme noh, häda olukorraks. See on olukorraks, kui tegelikult enam turg ei toimi, kui turuosalistel ei ole enam turupõhiselt võimalik mitte kuskil gaasi saada. Kui me räägime LNG-terminalist ja LNG-terminali kaudu siis gaasi vastuvõttu võimekusest, siis me loome ju tegelikult turupõhist mehanismi selleks, et turg toimiks ja turupõhiselt oleks võimalik siia gaasi osta. Ehk siis see gaasivaru ei ole üks osa meie turu siis kaubast, mida me siis ütleme eeloleval talvel turule pakume, vaid see gaasivaru on igaks juhuks kindlustus, juhuks kui turg ei toimi. Ja noh, seda gaasivaru soetada sellisel viisil, et me näiteks oleksime noh, ka hypoteetiliselt märtsi kuus ostnud teda kuskil selle lootusega, et äkki me suudame ta nagu detsembri kuuks toimetada siis näiteks insulkentsi maagaalusesse gaasihoidlasse, mis on ainuke koht, kus me saame eks ju, meie piirkonnas füüsiliselt siis gaasi hoiustada, et noh, seda riski me tol hetkel noh, kindlasti ei oleks pidanud võtma, sellepärast, et noh, me ju ka täna räägime ju sellest, et noh, küll LNG-terminal eks ju ja Soome lahe äärde tuleb, aga alati on olemas teatud risk, et asjad ei pruugi õnnestuda. Nii et selles vaates ma no, niimoodi arvan, et me ei peaks nagu laskuma sinna, et me hakkame nagu ennustama, et mida oleks võinud teha teisiti. Ja jah, ma rohkem ei kommenteeri. Nii, Timo Tatar, palun lühidalt. Jaa, et ma nii palju kommenteerin, et ega sellel ühel teravat tunnil on ju nagu teatud tagama ka ikkagi. Et, no, et see oli kevadel täpselt 20% Eesti ajaloolisest gaasitarbimisest, mis oli siin 5 teravat tunni juures viimastel aastatel püsinud. Et nüüd on ju sellel aastal tegelikult tänu nendele kevadistel otsustele me oleme suutnud ka gaasitarbimist oluliselt vähendada. Et me siin septembris ju nägime gaasitarbimise kukkumist kuskil 41% ja seda veel olukorras, kus selle aasta september oli veidi jahedam kui möödunud aasta september. Mis tähendab, et me praegu liigume sellise aastase gaasitarbimise kursil, mis on 3,5 teravat tundi. Ehk kuskil 30% väiksem, kui me kevadel arvasime. Mis tähendab seda, et see sama 1 teravat tund 20% aastasest gaasitarbimisest tänases mõistes ongi seal kuskil 650-700 gigavatt tunni juures, mis Eestis on varutud, nii et ütleme, natuke võibolla jah, peab selle 1 teravat tunni taha vaatama, et see ei olnud nagu eesmärk ise enesest, sellel oli teatud loogika, mis oli siis eesmärk saavutada 20%-line siis selline gaasivaru, mida me oleme tegelikult ka, kuhu me oleme ju täna ka jõudmas. Aitäh! Nii, aitäh. Ma näen, et minister Sikkutil on käsi püsti, et kas ka sellel teemal, palun. Ja täpselt sellel teemal, et tahtsin lihtsalt igaks juhuks meelde tuletada, et nüüd tagantjärgi vaadata, et me võime mõelda, et 10 asja võinuks teistmoodi teha. Aga isegi kui Ando oleks soovinud märtsi kuus ette nägelikult väga odava hinnaga gaasi soetada, siis nagu tavaliselt, ega need poliitikud jäävad jalgu. Lisaeelarve võeti vastu mai teises pooles, ehk siis vahendid selle gaasivaru soetamiseks, ma arvan, varude keskusele, noh, kui ma ei tea, mai lõpus, juuni alguses hange välja kuulutada, et noh, see reaalne raamistik, mis poliitiliste otsuste ja raha eraldamisega ette nähti, et see lihtsalt ei võimaldanudki märtsis neid otsuseid teha ja seetõttu võibolla pole väga vaja kaalutada, et kui palju parema diili oleks saanud märtsikus gaasi ostus. Et varude keskus nii nagu hakkaski kohe hankima ja täpselt
millised olid need hinnad siis juunikuus, et see pilt oli hoopis teine kui märtsis, aga selline see olukord on ja sellises tempos nad otsused ka tulid. Ja lisaks ütlen, et strateegilist gaasivaru Eesti soetab esimest korda, et varem sellest asja ei ole olnud, et see oli see otsus, mis kevadel tehti. Aitäh, Jaak Juske, palun, nüüd on sinu küsimus. Aitäh, kõigepealt õnne soovid Martile hiljutise juubeli puhul, aga ma arvan, et tänase koosoleku kõige olulisem sõnum Eesti rahval on see, et meil on olemas algavaks talvehooajaks piisav gaasivaru, et seda peab nagu rõhutama. Aga ma tahaks seda küsida, et ma ei teagi täpselt, kelle käest, et me oleme täna vaielnud, et kummal pool lahte see LNG laev peaks seisma. Aga kas Eesti varustuskindlus kuidagi ohustab see, kui see laev seisab Soomes? Aitäh. Võib-olla vastab minister ja siis kui keegi ta soovib omalt poolt kommenteerida seda. Ei, Eesti varustuskindlust ei ohusta, Eesti varustuskindlust ikka parandab see, kui laev on ka Soomes. Aitäh, nii Peeter Ernits, palun. Peeter, sinu mikrofon on kinni, et me ei kuule sind. Et see oli juba kevad suvel, kui Põhjasadam pöördus valitsuse poole ja Eleringi poole ja pakkumisega. Kai on olemas, leping LNG tankeriga on olemas, on nõus andma oma territooriumi kaitseministeriumi käsutusse ja vähe sellest, kui ma õigesti mäletan, pakkus isegi Alekseelale opereerimise võimalust. Ja aga see ei pööratud üldse tähelepanu. Ja praegusel hetkel me riik, nagu ma aru saan, on valmis 50 miljoni eest ostma kai, mille äärde ühtegi laeva ei tule sel aastal. Ja kas seda on valitsus üldse arutanud või mida valitsus või Riina siin praegu sellest pakkumisest arvab? See oleks olnud palju odavam ja ma arvan ka oleks see laev juba ka Eestis gaasiga. Aitäh. Ja mina Põhjasadam arutelude juures ei ole olnud ja valitsus ka hiljem ei ole seda arutanud. Et minu jaoks ikkagi on kategoorias, et tagantjärgi tundub, et oleks võinud 10 asja teistmoodi teha. Et võib-olla osapoolte jaoks huvitav arutelu, aga nüüd tulevast talve või järgmest talve silmas pidades, et ega ta nüüd enam midagi ei muudaks. Aitäh, nii nüüd on mina järjekorras. Ai, härra Veskimäel on käsi püsti, juuda soovib ka sellel teemal korra kõneleda. Palun, härra Veskimägi. Jah, ega siin ongi nii palju täienduseks, et meie saime kokku ja ma ise sain Põhjasadama inimestega ka kokku sel teemal siin sama selle ringis ja tegelikult palusime neil kogu selle informatsiooni esitada. Ja kindlasti selles mõttes me ju, kuidas me üldse sinna Paldiskini ka jõudsime või lahe projektin, et me ikkagi hakkusime sealt pihta, et me käisime ju kõigepealt läbi kõik teised ka alternatiivid. Muugale, kuidas Muugale saaks, mis tähendaks Paldiski Lõunasadam, mis tähendab Paldiski Põhjasadam. Ja siis jäi selgelt lauale, et Lahepere laht on tegelikult ainuke koht, mis on võimalik sellise tempoga, ehk selle talve vaates realiseerida. Et ma praegu siin kiirelt vaatan oma mailboxi, mul on ka kogu arhiiv olemas, et nägelikult kogu selle saaga kohta, et siin on hulgas ka Põhjasadama kirjavahetus, et jah, kahjuks see Põhjasadama projekt, et ta tegelikult suurt laeva sellisel kujul sinna panna ja seal selles mõttes nii-öelda juba esiteks kaasitorustik, et viia Paldiski Põhjasadamasse läbi nende tiheasustuse alade ohutuskujad, kõik sellised asjad, nii et ma selles mõttes ütlen, et me käisime selle läbi ja selle talve vaates ei olnud kindlasti võimalik Paldiski Põhjasadamasse FSRU-t tuua seda vastavat toruühendus sinna rajada, nii et selles mõttes see sai samamoodi kevadel kui optsioon läbi käidud, et seda võib-olla esiteks ja teiseks, mis on võib-olla oluline ikkagi siin öelda ja ma arvan, et nagu laiema konteksti mõttes on see, et
Oluline on nüüd teha see sama Paldiski kai ja see toruühendus kõik valmis. Ja tõesõna, et kui siis keegi tahab siia FSRU tuua, siis tegelikult see võimalus on olemas. Et see 22-23 talv ei ole ju viimane talv, ka 23-24 talv seisab meie ees. Ja täpselt nii nagu me oleme öelnud, et noh, see hakkab pihta sellest, et tuleb esitada liitumistaotlus. Me vaatame, et kas, mis tingimustel on võimalik FSRU seal Paldiskis LNG või gaasisüsteemiga liita, sest see praegune liitumispunkt on disainitud selle Soome laeva järgi. Kui keegi tahab mingi teist laeva tuua, tuleb alustada sealt. Täna ei ole keegi teist nii-öelda avaldust meil esitanud, aga kui keegi tahab seda teha, siis ilmselgelt see ongi just täpselt see koht, et nii nagu iga elektri- või gaasipaigaldisega, et me ka tehnilisi tingimusi anname, see on täitsa tasuta, tuleb see läbi käia. Et minusti hästi oluline on tänases päevas täpselt see, et ehitame selle vastuvõttu võimekuse valmis. See võimalus on seal, kui keegi tahab siis tuua ja liita Paldiskis ujuvterminali gaasisüsteemiga, siis tuleb alustada sellest, et esitada liitumistaotlust. Täna seda tehtud ei ole, eks, kui keegi tahab teha, kellegil huvi, siis olge head, tehke seda. Aitäh. Minul on kaheosaline küsimus, aga see on niimoodi, et esimene osa läheb minister Sikkutile, kuulame ära tema vastuse ja siis teine osa sellest küsimusest läheb Aleksellele kaiehitajale. Minister Sikkut, te olete ise öelnud avalikusele, ma tsitaati ei hakka välja otsima, aga nii palju kui ma seda võin ka selle tsitaati tegelikult välja otsida, seda ei ole raske teha. Et juba siis, kui te astusite ametisse 18. juunil, oli teil nädalaga selge, et see laev läheb Soome. Nüüd selle sama kuu lõpus, kui ma ei eksi, kas see oli 30. juuli või siis pigem juba 1. august, seal vahemikus teeb Vabariigi Valitsus otsuse suurendada siis just nimelt varude keskuse aktsiakapitali 38 miljoni euro võrra, et tulla siis nii-öelda vajadusel appi riigipoolse garantiiga nii-öelda kai ehitajale. Nüüd minu küsimus on nagu see, et minu hinnangul ei ole ju tegemist nagu mõistliku ega sihtotstarbelise riigi raha kasutamisega. Kui te juba teadsite kaks nädalat varem, et seda kai tegelikult Eestisse sellise kiirusega, sellisel kujul ja järgneva kütteperioodi jooksul vaja ei ole, aga ometigi te annate kaks nädalat hiljem garantii kirja piltlikult öeldes 38 miljonile, mis on riigile nii-öelda nii kaotsi minemas hetkel, mis ei tähenda seda, et kas see oli õige või mitte, siis minu küsimus on see, et miks te selle otsuse tegite? Et te ju teadsite, et seda laeva siia ei tule, te teadsite, et tegelikult seda kaid meil sellisel kujul vaja ei ole vähemalt sellel talvel, see, et ta pikas perspektiivis on meil olemas, see on võib-olla mõistlik, aga sellisel juhul oleks pidanud riik selle ise ehitama, ehk te olete teinud riigi eelarvelises mõttes ebaotstarbeka otsuse ja riik on kaotanud piltlikult öeldes 38 miljonit. Ja aitäh. Ma arvasin tegelikult, et ma oma esimeses sõnavõtus selle küsimuse juba vastasin ära. See, millest mina esimese nädala jooksul aru sain, oli see, et keskkond on Soome jaoks muutunud ja selleks, et kevadisest kokkuleppest kinni pidada, selleks me peame pingutama. Ära teha ja teha Eesti kasuks. Ja lõpuks nii mina kui peaminister kui president, kõik me töötasime selle nimel, et see otsus Soomest tuleks. Seda kindlust, kuhu laev lüheb, ega seda enne esmaspäeva ei saanud. Esmaspäeval tuli otsus ja pärast seda oli selge. Aga et see tõenäosus on muutunud, et see oli juuli lõpuks muutunud, see oli minu selge. Aga otsus varem ei olnud. Ja see küsimus kai rahastamise kohta. See kai ei, see on strateegiline võimekus riigi jaoks. Et Eesti oli ainus riik nüüd siis Soome, Läti, Leedu, Soome, Baltikumi piirkonnas, kellel ei ole ei hoidlatega ühtegi terminali. See oli nii öelda strateegilise võimekuse loomine riigi jaoks. See ei ole loodud ühe laeva teenindamiseks või üheks talveks kasutamiseks. Ja see otsus, minu mõelest see oli 28. juuli, kui valitsus
valitsus otsustas selle 38 miljoni osas selle garantii anda ja see on ka mõistlik. Sest küsimus oli, arvestades muutunud tõenäosust, et kas Eesti ehitab kai lõpuni. Soomlased ütlesid, et kahtlemata. Me räägime, et meil on üks terminal siin tulemas, aga kaks kaid, see on ka omamoodi kindlustuspoliis, sest Soome navigatsiooni olud on oluliselt kehvemad, seal on jäätuv sadam ja nii edasi. Et seda, kui kevadega võrreldes on praeguseks nii palju muutunud, et seda, mis saab aasta kahe või viie pärast, on samamoodi keeruline ette näha. Nii et see otsus riigi poolt võtta kai ehitamise kulud enda kanda, kui kai ehitajad soovivad kai müüa, see oli mõistlik, ma endiselt pean seda mõistlikuks ja see ei ole seotud ühe konkreetse laevaga, pigem võimekusega ja seda kuidagi praegu ka ei saa vähe tähtsaks pidada. Me räägime pigem nagu kindlustuspoliisi olemas olnud. Aitäh. Nüüd minu teine küsimus on ära häälele, et see kai minu hinnangul, kui ma niimoodi olin kokku, et riigipoolne nii-öelda garantiikiri 38 miljonit ja te ütlesite, et kuskil see katab ära 2/3 sellest projektist ja te ütlesite, et teie kuskil äriline kahju võib seal olla 12 kuni pluss miljonit. Küsimus on see, et kui te oleks see, et riik teile garantii andis, seda garantiid te tegelikult soovisite juba mitu kuud varem ja see on ka ma arvan isenesest teatud pidi võib-olla isegi mõistlik. Aga kui teile oleks nii-öelda sellel hetkel, kui minister Sikkut ametisse astus, seal juuli keskpaigas, teatatud ja öeldud, et tegelikult seda laeva siia ei tule, siis kui palju see kai ehitamine oleks läinud selles mõttes odavamaks, et ilmselgelt sellise tempoga ehitamine on kordades kallim kui see, et me oleks teinud selle nii-öelda varustuskindluse mõttes selle sadama ehitamise, ma ei tea, ühe, kahe, kolme aasta jooksul välja, et ja kui teil oleks olnud juba suvel teadmine, et seda laeva siia ei tule, siis ma arvan, et ka ilmselgelt teie oleksite nii-öelda oma ettevõtte vaates, aga ka riigi raha vaates teinud seda nii-öelda oluliselt soodsamat ja võib-olla olulises pikemas ajaraamis, mis oleks ka rahaliselt olnud odavam, et kui palju see hind oleks läinud soodsamaks ja kas seda oleks olnud võimalik sellisel juhul teha soodsamalt? Ja aitäh küsimusest. Meie vaates, me muutusime juuni, pean järgi vaatama, aga ma arvan, et see oli 10. juunist, muutusime meie LNG terminaali äri käivitajatest sadama ehituse ja käivituse ettevõtjateks. Ehk meie jaoks tegelikult juuni alguses, kui oli meile selge, et me ei saa toru ja turuühenduse nii-öelda tagatist, millest me enne rääksime ja ka kordama, siis me ütlesime, et meil on nüüd kaks võimalust. Kas me jätame ehituse seisma, sest meil ei ole ju nii-öelda selle kaiga sellisel juhul mitte midagi teha, või on riigile strateegiliselt oluline, et see kai saab tähtajaks valmis, sest meil olid ju kõik materjalid ostetud, long lead itemid tellitud, lepingud sõlmitud, et selles mõttes nagu see võimekus oli kõik püsti pandud, küsimus oli, kas lõpuni teha. Ja me saime väga selgelt aru, et riigil on seda strateegilist võimekust vaja, sellest on siin eelnevalt palju juttu olnud ja nagu ma ütlesin, me muutusime sellel hetkel tegelikult nii-öelda maailmarekordit püstitavaks ehitusettevõtjaks üleöö, eks ole ju. Ja mis puudutab selle ehituse nagu venitamist, siis kahjuks päris elus on ikka tagurpidi. Mida aeglasemalt ehitad, seda kallimaks läheb, mitte odavamaks, eks ole ju. Ehk et kui asja, mida saad ehitada aastaga, ehitad kahe aastaga, siis maksad ühe aasta ehituse üldkulud nagu ilma asjata ja finantskulud lisaks. Et selles mõttes vastupidi. See, kuidas see praegu tehtud sai, toome paralleeli, et ma ei tea, ütleme, et ja küll, ma ei saa seda öelda, aga ütleme siis niimoodi, et soomlased on ju sisuliselt teinud sama asja oluliselt lihtsamates tingimustes. Ja ma väidan teile, et oluliselt kallima maksumusega. Et selle tõttu, Eesti on siin ikkagi näidanud, nii nagu ütles Leedu toru kaasitoru paigaldaja, kes ka Klaipeda terminaalis seda tegi, et
Klaipedas tehti seda 2 aastat või natuke alla 2 aasta, veidi üle 1,5 aasta ja nad olid veendunud, et nad tegid maailmarekordi, mida ei saa ületada. Selgus, et saab aastaga ületada ja neil oli hea meel olla selles osalised. Et selles mõttes ma arvan, et igal juhul on riik teinud nii-öelda õige käigu ja no see, et eraettevõtja siin, noh, ütleme nii, ei ole võib-olla õnnelik selle juures, noh, siis elus tuleb mingisuguseid otsuseid teha ja riske võtta. Aitäh, Peeter Ernits, palun. Ja, et küsimus on nüüd siin ministriproua nagu rääkis, et ühte juttu ja Taavi Veskimägi sootuks teist juttu. Et tahaks nüüd selgus saada, et Taavi Veskimägi ütles veel kordas siin iluti veel, et praegune see kai, mille äärdegi ükski valge laev ei tule vähemalt sel aastal, on disainitud vaid selle ühe selle Soome poolt renditud laeva jaoks. Ja nagu ma aru saan, et selleks, et sinna ka teised või mõni teine laev tuleks seda noh, oluliselt tuunida ja mitte ilmselt, vaid kindlasti ka kulutusi teha. Et kuidas see asi on siis? Kas see Paldiski terminaal on disainitud ainult selle ühe nii-öelda Soomesse mineva ja soomlaste renditud valge laeva jaoks. Ja kui minister Sikkut seda teadis, et sellisel juhul muutub see tema tegevus minu meelest veel, see raskendab tema nii-öelda, et saaks öelda, et ta Eesti huvide eest on seisnud. Kuidas see asi on selle? On ainult ühe laeva jaoks disainitud või mitte? Eita. Ma teen otsa lahti, et seda, et kai äärde võib tuua erinevaid laevu, see on selge. Konkreetselt iga laeva tehnilised parameetrid on erinevad ja millise, ma ei tea, otsaga toru, kuhu sinna laeva külge kinnitada. Ja ma ei tea, kuidas see, mis see loading arm või cap või mis seal on. Et tõepoolest, see väike jupp toru ja laeva vahel võib olla erinevatele tingimustele vastav. Ja see tõttu Taavi Veskimägi rääkis ka sellest, et tuleks esitada liitumisavaldus, et oleks Eleringil aru saam, milline laev tuleb ja oleks võimalik see vastav ühendus teha. Praegu seda tehti Soome laeva jaoks, aga see ei tähenda, et tulevikus seda ei saa kasutada teiste laevade jaoks, aga see vaheosa võib olla vajab muutmist või mingisugust täiendavat kulu. Taavi Veskimägi, palun. Jaa. Minu jutt ja ministri jutt on täiesti ühesugune ja siin nii-öelda leida, et need jutud on erinevad kindlasti, et seda ei saa. Et on täpselt sama jutt ja ma kinnitan täpselt seda sama, et see liitumispunkt on praegult disainitud Soome laeva järgi ja täpselt jutt ongi see, et kui keegi teine tahab tuua, siis ongi küsimus, et kas on vaja teha ümber. Võib-olla ei ole vaja teha. Võib-olla on vastus ka see, et on, nagu Marti on äel on siin mitu korda väitnud, et noh, maailmas on sellised laevasid veel, mis tegelikult on täpselt nii-öelda samasuguse ühenduse külge, nii-öelda ühendatavad kui see, mida me täna selle Soome laeva põhiselt oleme teinud. Mina seda ei tea ja sellest lähtuvad ongi see tõeallikas see, et kui keegi teine ütleb, et jah, meil on siuke laev, tahame seda siia liita, esitab tehnilised tingimused ja siis saab vaadata otsa. Võib-olla ongi vastus, et jah, saab liita täpselt nii-öelda sellesse disainitud otsa, mis täna seal Paldiskis on olemas. Nii et vastus võib olla ka täiesti just selline, aga võib olla ka teissugune, ei tea. Nii, härra Häälel on käsi püsti, ma eeldan, et samal teemal, palun. Ja aitäh, ma sain aru, et Peeter Ernitsa küsimus oli mulle ka, aga võin kinnitada, et sadam on projekteeritud ja ehitatud kõigi LNG standard carrieride vastuvõtmiseks nii ujuvterminaalide kui vajadusel ka LNG tankerite kui vastuvõtmiseks. Need on laevad pikkusega kuni 300 meetrit süvisega kuni 13,5 meetrit ja laiusega kuni 49 meetrit. Ehk põhimõtteliselt kõik LNG laevad, mis Taani väinadest sisse suudavad sõita
nii suuri laevu ei ole kunagi Eestis käinud, Eestis ühtegi sadamat, seal hulgas Paldiski põhjasadam, mis suudaks selliseid laevu vastu võtta, ei ole. Ja nüüd on Eestil olemas võimekus vastu võtta laevu, mida siin varem ei olnud vastu võimalik võtta. Nii et selles mõttes vaatamata kogu sellest sõjaudust, mis siin kipub tulema minu arvates, võiks ikkagi nagu vahepeal optimistliku noodina olla ikkagi nagu uhke ka selle üle, et kuue kuuga on tehtud ära midagi, mida noh, ütleme nii, kuskil maailmas ei ole varem tehtud. Aitäh. Aitäh. Minu küsimus läheb nüüd ma eeldan, et varude keskusele ja Alexelale ja lükake see väide ümber või siis pigem kinnitage, et mina saan aru nii, et kui riik seda aktsiakapitaali varude keskuses suurendas, siis selle mõte oli see, et see 38 miljonit jääb just kui selliseks otstarbeks, et ettevõttel, kes on siis ehitanud selle kai välja, on võimalik see kai riigile müüa. Ja kui ma saan nagu sellest väitest õigesti aru, kuigi ma tean, et teil oma vahel ühtegi kokkulepet veel sõlmitud ei ole, teil alles arutelud käivad, siis võibolla kõiki detailid ei saagi hetkel siin avalikuses jagada, aga minul siis lihtsalt tekib nagu siit küsimus, et kui see 38 miljonit on kai nii-öelda ostmiseks riigile, siis ilmselgelt ju ettevõtja müüb seda ju alla turu hinna. Ehk ettevõtja saab siit väga suure kahjumi ja minu teine küsimus on siit, et kas siis loogika võib olla mingil hetkel selline, et varude keskus ise vaevalt, et selle kaiga hakkab midagi tegema, et siis ta mingil hetkel loovutab selle kai nii-öelda Eleringile ja siis 2-3 aasta pärast hakkab Elering siis selle kai pealt kas just mitte nüüd siis teenima, aga võibolla seda kahjumit nii-öelda tasa teenima ja hakkab ise siis sinna nii-öelda pakkuma turuosalistele võimalust tulla laevadega siia ja hakata siis nii-öelda businessit tegema. Et lükake need hüpoteesid või väited ümber, et alustame varude keskusest ja siis Alexela, palun. Kui ma nüüd sellest küsimusest õigesti aru sain, et noh, tegelikult suuresti need raamtingimused, mida siis selle 38 miljoni eurose siis noh, ütleme varude keskuse aktsiakapitali suurendamisega ja selle kindluse andmisega sooviti saada, on tegelikult siis kai rajamiseks tehtud noh, niimoodi otsesed kulud ja noh, sellest on ka tegelikult tekkinud see hinnatase ja noh, ma arvan, et see ei ole tõenäoliselt praegu õige foorum, eks ju, kus lepingu läbirääkimisi peetakse, et eks siis saab näha, et noh, kuidas need edasi lähevad ja kuhu ta areneb. Et selles mõttes ma ei oska rohkem seda poolt praegusel hetkel kommenteerida ja kõik see, et noh, kui hüpoteetiliselt peaks varude keskus saama nüüd selle kai või ütleme siis selle sadamataristu omanikuks, et mida me sellega täpselt nüüd siis peale hakkaksime, et noh, ma arvan, et täna on kindlasti varude keskus keskendunud nii oma tänastele ülesannetele, et mis puudutab siin antud kontekstis siis gaasivarude soetamist ja ka seda kai müügioptsiooni lepingu niimoodi korrektselt läbirääkimist, et ma ei tahaks küll kuidagi hakata nagu spekuleerima, et mis võiks olla siis selle kai staatus. Noh, mida ma tahaks lihtsalt öelda on see, et kuna niimoodi omanik ootustest ja põhikirjast tulenevalt on Eesti varude keskuse üles on noh, tagada ka Eesti varustuskindlust hädaolukordele puhuks laiemas mõttes hädaolukorra seaduse alusel, et siis ma arvan, et oma olemuselt noh, ka tagada niukest energiajulgeoleku mõttes olulist taristu olemasolu on kindlasti väga mõistlik ja noh, ma arvan, et varude keskuse vaates noh, kindlasti ei ole meie soov hakata sadamapidajaks, pigem noh, leida siis sellele kaile tulevikus sihtotstarbine kasutus, aga jällegi, noh, me ei ole täna seal ja noh, see sõltub väga paljudest agadest. Aitäh. Nii, ettevõtja saab seda kommenteerida, palun. Jaa, ega põhimõtteliselt ma nõustun Andoga, ma lisaks võibolla nii palju, et oleks siis selge, et meie ju tegime juuni alguses, nagu ma enne kirjutasin, selle ettepaneku. See on nagu meie ettepaneku põhjalt tekkinud lahendus, sest meie küsisime kindlustust pärast seda, kui meile öeldi, et me mitte, noh, ütleme, pärast seda, kui oli selge, et me oma laeva siia ei saa tuua,
ja on potentsiaal teenindada Soome laeva, siis meie küsisime seda kindlustust, et kui me seda laeva siin saame nii-öelda vastavalt Eesti ja Soome riigi vahel sõlmitud MOU-le, kus on artiklis 2.4, mis ütleb selgelt, et Eesti riik finanseerib Eestis sadama ja gaasiinfrastruktuuri ja Soome riik Soomes sadama gaasiinfrastruktuuri, siis noh, see oli ju nagu elementaarne. Kuidagi pidi ju siis ära klaarima selle olukorra, et kuidas see riik siis selle nagu teeb. Jah, meie õnnetuseks on täna kujunenud see olukord, et see osa otse investeeringutest, nii palju mandat parandaks ikkagi, et see ei kata kõiki kulutusi, eks ole ju. Ta katab ainult neid kulutusi teatud piirsummani, mis sellel aastal tehtud on, aga selleks, et saaks ehitada sadamat või selleks, et saaks ehitada kaasitoru, oleme me aastaid investeerinud miljoneid. Neid see nii-öelda riigipoolne kindlustus ei kata. Ja sealt need kahjud tekivadki, aga see noh, spekulatsioon selles osas, et kui Eesti Varude Keskus saab selle kai omanikuks, mis siis edasi saab, noh, mina kindlasti nendesse spekulatsioonidesse ei lähe ja ütlen ainult parafraseeridest ühte sõpra, kes ütles, et kui Soomel ja Leedul on LNG-terminaal ja Lätil gaasihoidla, aga Eestil ainult targad naabrid, siis pärast seda saab Eesti öelda, et ei ole ainult targad naabrid, on ka LNG vastuvõttu võimekus. Et selles mõttes eelnev küsimus, millele ma ei hakkanud vastama komisjoni esimehelt, et kas Balticconnectori mitte toimimisel on vahet, kummal pool LNG-terminal on, siis selle vastuse andis enne Taavi Veskimägi selle graafiku näitamisega. Uus LNG-terminal on oluline osa regiooni varustuskindlusest, mis tõttu kui Balticconnectori tööta, siis põhimõtteliselt lõuna pool Balticconnectorit varustuskindlus ei ole tagatud. See on ju noh, elementaarne, eks ole ju. Et järelikult peab see võimekus ju lõuna pool Balticconnectorit olema. Aitäh. Nii, aitäh. Kuna meie ajaline raam hakkab läbi saama, siis ma võtan ainult siit kiirelt kaks viimast küsimust. Kõigepealt Peeter Ernits ja siis võtan mina siit veel ühe küsimuse ministrile ja siis võtame selle kokku. Palun Peeter Ernits lühidalt. Ja lihtsalt läbi, et ära hääl nagu ütles, et Hamina on, et nemad on tegelenud ka selle Haminaga. Aga Hamina terminal LNG valmis kõigepealt. Enne ka meie Paldiski või Pakreneeme. Aga sinna maabus teatavasti ju Vene LNG laev. Kas Alexela on siis hoidnud nii-öelda rauda tules nii igaks juuks nii ühe kui teise poole peal? Saaks nagu Vene kaasi ja mitte Vene kaasi? Või sain ma valesti aru? Amina ja teie seose ja vahel. Aitäh. Ja aitäh, ma arvan, et ei saanud valesti aru, te lihtsalt püüate sellest välja võtta midagi, mida seal ei ole. Hamina LNG terminaali oleme me arendanud aastast 2015 ja see on minu teada Eesti ajaloo suurim otse investeering Soome. Mis puudutab commissioning cargot või seda esimest laeva, mis sinna tuli, siis see on Soome riigiettevõtte kasumi laev ja gaas. Mis tõttu pretensioon Vene gaasi toomises ei ole õigele adressaadile esitatud. See tuleks esitada Soome riigile või Soome riigi ettevõttele. Meie esimene gaasilaev on sinna poole teel ja see tuleb kahjuks väga kaugelt Hispaaniast. Ja nagu ma ütlesin, Hamina LNG terminal on LNG väärtusahela lõpp. Ehk tema orgaaniline osa oleks vahepealne suur terminal, nagu Inko või Paldiski võiks olla selleks, et see kulu optimaalselt kõigile tarbijatele ja ütleme siis regiooni tööstuse dekarboniseerimiseks töötaks. Täna see väärtusahel korralikult veel ei tööta. Kui üks terminal hakkab tööle, suur terminal, siis see toimiks. Kahjuks on Gasgrid Finland ära öelnud, et Inkos eksemplar ei hakka väikestele bunkerlaevadele laadima, et selle tõttu Inkost ei saa me Haminasse gaasi tuua ja peame seda tooma kaugemalt. Aitäh. Nii, aitäh. Nüüd minu viimane küsimus, see on komissioniga viimane küsimus, läheb minister Sikkutile ja see puudutab kahte lepingut. Üks, mis on sõlmitud siis Taavi Aasa ajal, kui tema oli majandusminister Soome riigiga, see on see nii-öelda lepe, millest siis ma saan aru, et mingil hetkel nii Eesti pool kui ka tegelikult Soome pool taganesid.
nüüd on sõlmitud, siis ma saan aru, uus leping, mis on siis sõlmitud 10. oktoobril. Ja minu küsimus ongi see, et kõigepealt punkt üks, et kust ja kellelt tuli see suunis sellest esimesest lepingust Eesti poolelt taganeda. Punkt kaks, et kust tuli see nii-öelda volitusministrile sõlmida see uus leping sellisel kujul. Ja punkt kolm, et siin lepingus sees on lubadus või soov garanteerida Eestisse siis Inkoses arvestatav hulk gaasi. Et kui see eelmine leping ei kehtinud, siis kuidas te saate olla kindel, et läbi sellise lepingu on üldse võimalik Eestis midagi garanteerida? Seda enam, et ka konkurentsiamet ütles, et sellise lepingu garanteerimine ei pruugi tähendada Eesti ettevõtjate jaoks mitte mingisugust garantiid, et me ka sealt päriselt kaasi saame. Ja aitäh! Nii kevadel sõlmitud kokkuleppe soomlastega kui nüüd oktoobris sõlmitud kokkuleppe. Tegemist ei ole lepinguga, tegemist ei ole seaduse jõuga asjaga. See on selline, noh, ma ei tea, tahte väljendus, valmisolek koostööks. Ja kevadist kokkulepet keegi ei ole ümber vaadanud või tühistanud. Ja kevadise kokkuleppe raam on paigas. Ainuke asi, meie jaoks väga oluline asi, on lõpuks see otsus, kuhu laev tuleb. Selle otsuse me tegime 10. oktoobril enne seda, valitsuses me oleme teemat arutanud 10. oktoobril eraldi arutelu selle otsuse, aga see alus või on selles, et isegi kui valitsus oleks teemat arutanud, me ei oleks saanud teha teistsugust otsust, et teistsusel ei ole võimalik otsustada, kuhu läheb soomlaste renditud laev. Et see lihtsalt on see reaalsus või see on see raam, millest me tegutsesime. Selles raamis tegime mõistliku kokkuleppe, arvestades kevadega võrreldes muutunud keskkonda ja seda, et Eesti ja Soome varustuskindlus oleks võimalik tagada. Ja kui me räägime, et mitte ei ole kuidagi eelis või garanteeritud gaasi kogus Eesti jaoks. Ma ütlesin, soomlased väljendavad väga ilusti, et Inko, ka siis see ujuterminal, peab aitama Soome ja Eesti varustuskindlust tagada. Et me sellest, et tulevad slotid ja võtavad ära sakslased ja poolakad, see ei taga ei Eesti ega Soome varustuskindlust. See viis leida õigusliku raami ja konkurentsiõigust järgiv lahendus varustuskindluse tagamiseks on see, mida me lahendame. See ei ole ülesanne ainult Eesti jaoks, vaid see on meie ja Soome ühine vajadus. Ja see tõttu, ma arvan, me ei ole kuidagi üksi selles, et tuleb see lahendus leida. See on täpselt samamoodi soomlaste huvides. Ja seega see ei ole midagi sellist, et meie nüüd märime küüdi ootame, kas soomid, et sellest kokkulepest peavad kinni. Et see on ühine ülesanne, mida me lahendame ja ei ole mingit põhjust arvata, et see olukord kuidagi meie jaoks ebasoodsalt laheneb. Aitäh! Aitäh! Nii, nüüd küsimuste voor on küll lõppenud, et Peeter Ernits, teil on veel käsi püsti, et kas on soovi mingit asja või mõtteid arvamusena siia lõppu panna, et siis me saame minna komissioni sellise kokkuvõtte juurde. Rääkida oleks palju, aga see huvitav on jälgida, et keegi nagu ei vastuta, tuletab meelde seda nii-öelda põrandaküttega külmlao saagat, mitte keegi ei vastutanud ja ettevõtjale on tekitatud oluline kahju. Ja ettevõtja ütleb, et minister on puhas nagu prillikivi. Noh, ta küll ei öelnud, et ka eelmine minister äkki on siis patune. Ja igal juhul palju huvitavaid mõtted selle järjekordse kubarkäki põhjal. Ma arvan, et me jätkame seda. Aitäh! Aitäh! Nii, head komissioni liikmed, tõepoolest võtame selle teema siis korra kokku, et mulle tundub, et tõesti nii nagu Peeter Ernits ütles, et me oleme täna 2 tundi arutanud ja isegi juba mõni minut peale, aga me peame selle teemaga minema ka esmaspäeval edasi. Ja miks minna esmaspäeval selle teemaga edasi, ma räägin ka natukene seda tausta, et siin on üks teema, et tõesti arutelu, kuhu me täna jõudsime, on see, et mingis formaadis riik ei annud tegelikult omanikuna väga selget ja konkreetselt suunist Eleringile osta siis osalus sellesse nii-öelda laeva protsessi. Ja see on tegelikult tähendanud seda olukorda, kus Eesti riigil ei ole algusest peale olnud tegelikult õigust, sõnaõigust, öelda, kummale poole sadamasse see laev tuleb,
me oleme jäänud lihtsalt hea uskselt lootma nii-öelda Soome naaberi nii-öelda headele suhetele meie riigiga, mis on tegelikult taganud selle olukorra, et kõik see, mis puudutab varustuskindlust ja seda, et meil on ikkagi olemas ka nii-öelda järgnevatel perioodidel piisav võimekus tagada gaasivarud nii oma inimestele kui ettevõtjatele, saanud päris suure tagasilöögi. Kogu see protsess on toimunud minu mõelest täpselt selles perioodis, kus valitsusvahetus on nii-öelda toimunud kõige selles kuumemal hetkel, ehk sellel hetkel, kui üks osapool valitsusest, ütleme siis nii viisakalt, et peaminister viis ühe osapoole valitsuse ministrite avaldused Kadriorgu ja jäi nii-öelda üksi ühe erakonnana valitsema ja teiselt poolt hakati läbirääkimisi pidama uue koalitsiooni moodustamiseks, ehk see hetk, kui 18. juulil uus valitsus ametisse astus, siis sellesse perioodi jääb poolteist kuud ja see poolteist kuud tundub mulle selles protsessis päris selline arvestatav ajahulk. Ja seetõttu ma teengi ettepaneku, et me tuleme esmaspäeval selle teema juurde tagasi. Ja sellel hetkel ma siis paluksin siis siia, kas siis tollel hetkel olnud majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumi ülesannetes härra Suti, kuigi tegemist härra Suti puhul on täna parlamendi liikmega ja ma ei ole kindel, et tema vastutusprotsess selles küsimuses enam kuigi pädev on, et ma ei välista, et me peaksime kutsuma hoopis siia komisjoni ette peaminister Kaja Kallase, kes on olnud nii eelmises valitsuses selle teemaga tegelikult seotud, sest nii Taavias kui ka Riina Sikkut on öelnud, et Vabariigi valitsus on kogu aeg olnud teadlik kõigist nendest otsustest. Nii et minu arvates küll me võiksime tulla esmaspäeval selle teema juurde tagasi. Mis on aga oluline palve minul nii majanduskommunikatsiooniministeeriumile kui ka Eleringile, seda palvet ma ei saa eraettevõtjale kohustuseks panna, aga see palve ma siiski edastan, on see, et iga üks esitaksite võimalikult, mitte küll nii detailse, aga siiski teie nägemusesest kronoloogilisest järjekorrast, sest mulle tundub, et siin kirjalikult, sest siin läheb väga selgelt nii Eleringi, majanduskommunikatsiooniministeeriumi kui ka turuosalise nii-öelda nägemused lahku ja üks mustvalge paber on see, mis aitab meil siis võibolla seda selgust siia kronoloogiasse paika panna ja kindlasti, kui on vaja, me saame sellel teemal siis ka edasi liikuda. Nii et minu ettepanek on tulla esmaspäeval selle teema juurde tagasi ja kutsuda komisjoni peaminister Kaja Kallas. Ja palve, et siis kõik osapooled esitaksid võimalikult varakult, aga hiljemalt esmaspäevaks meile see kronoloogilise ülesande välja arvatud siis eraettevõtjad, kui tal on soov ja tahet seda teha, siis me oleme sellest informatsioonist väga huvitatud. Et see on minu poolt hetkel kõik. Ma tänan osapooli selle kahetunnise arutelu eest ja soovin teile kaunist reede jätku. Aitäh!